Fokotuʻu ha poini ke fakatokai. ʻAkahi māʻolunga Keni. ʻAlu hangatonu, ʻalu ʻo hū. Tānaki hake e foʻi poini ʻe tolu ʻi he papa tohi kai, ki he kai ko ia e timi ʻa Pangaimotu. Foki mai ʻa Pangaimotu ki heʻenau faʻahi kae hoko mai Hala kick off mai. Senitā ko ia ʻa Halaufuli. Ia Fili, ʻikai, hala e hingoa ko eni ko mai, ko e fanongo ʻAisea mahalo kapakau mai. Kae kehe, tolopu māʻolunga mai. Tō e pulu ia, hala ʻalu ia ʻova ki tuʻa. Ko e te nau foki mai nautolu ki loto laine halfway ke nau sikalamu ai, kae pulu ia e timi ko ia ʻa Pangaimotu. Foki loto laine halfway ke nau sikalamu, pulu ʻa Pangaimotu. Kau sponsor ko ia ʻo e pongipongi ni, ʻoku ʻi ai pē foki e ngaahi kau sponsor ki he tau kasete, pea mo e tau lahi ko ia ʻaho ni. Nau sikalamu, pulu ia Pangaimotu. Vilingia Lauti. Tolongi atu e Vilingia, takai ki mui ki he vaʻe ko eni fika valu. Mālohi hono teke atu ki Halaufuli, toʻo fika valu ko ia Pangaimotu. Feinga ʻalu atu e tafaʻaki blindside. Kae taliʻi pē ia tuku hifo ki lalo Tanimi. Takai atu ki ai pea mo e hafe. Atu e hafe ko ia mono mai ki mui. Haʻu mei ai ke ne monoʻi mai. Nounou mai ki he fika 21. Feinga mai ʻa e senitā taliʻi. Toe fakafoki mai pē ki mui. Toʻo mai ia ʻe he leʻo kolo. Toʻo mai he leʻo kolo, ne ʻakahi māʻolunga ki ʻolunga. ʻOsi holomui hifo ʻAisea Fili. Feinga paasi atu kae pē fakamaau. Ne kiʻi hē ki muʻa foʻi paasi ko ia. Kiʻi ʻalu ki muʻa foʻi paasi ko ia, ko ia te nau foki mai ke nau sikalamu. Vahaʻa ko ia laine mita 10, ʻikai, meimei ʻi loto laine mita 10, konga kelekele ko ia Halaufuli. Meimei talu mai foki e kamata vaʻinga ʻo meimei nofo pē he laine halfway ki he konga kelekele ko ia Pangaimotu. ʻO toki kamata eni ke ʻunu mai vaʻinga ki he konga kelekele ko ia Halaufuli. ʻOku ʻilonga e kiʻi oma ange e tifeni Halaufuli, pea mo e kiʻi māʻopoʻopo ange ʻenau fōueti. Nau meimei lava ʻo meimei foʻi feisi ʻe ua, tolu, te toki mole pulu. Tolongi atu e Lauti. Takai mai ki mui, he vaʻe ko eni fika valu. Tolo lōloa mai. Mono mai ki heʻene sekeni. Haʻu mai ki heʻene senitā. ʻA eni kiʻi kamata kakala ko eni. Mono mai ki he fika 15. Lele mai Tanimi. ʻA eni kiʻi mono mai ki he kapakau. Hangatonu ia. Taliʻi pē. Fakafoki atu ki loto. Tau pē atu ai ʻa e timi ʻa Halaufuli. Tuʻi fakataha pē mo puke e pulu ʻo tuku e tape ki tuʻa. Meimei toe ʻa e mita 5 ki he laine taʻotaʻo. Meimei faingamālie e foʻi lele ko ia e timi ʻa Pangaimotu. Meimei faingamālie ʻa Pangaimotu ʻi laku ko eni. ʻA e vave hono taliʻi lelei pē Halaufuli. Fakataha pē mo hono pukeʻi, fakataha pē mo e pulu. ʻO nau tuku e tape ki tuʻa. Hangē tā ko ʻenau hū ʻa fika fā. ʻIkai, ko ʻenau fika valu. Taliʻi lelei pē ia e fika valu, e breakaway ko ia ʻa Halaufuli, ʻe Tevita, kātaki, ʻe Hetuliki Sent, Hetuliki Sent. ʻI tali mālie ko ia. Tolongi mai he huka, ʻalu hake lelei ki he hū ʻa Halaufuli, toʻo lelei pē pulu. Nau breakaway fika fitu. Toʻo lelei mai pē Hetuliki Sent. Mono mai ki mui. Haʻu pē mo e tokotaha e kau fōueti ka pē Pangaimotu, fakafoki ki mui meimei mita nai ʻe 2. Nau kei ruck pē. Tuʻa ʻAisea Loketi, ʻene keuke ko eni. ʻAkahi māʻolunga mai ki mui ki he tuʻa ko ia ʻo e tautoʻa. Holomui foki e kapakau fika 11. Mono mai ki mui ki he Keni. Taliʻi pē ia he toko ua, tuku hifo ki lalo. Mono mai ki tuʻa. Haʻu ʻauti. Lava ia e konga ʻuluaki ko ia e vaʻinga. Mālōlō eni e konga ʻuluaki. Taki ko ia ʻa Halaufuli, ko e 10 ki he 3 ʻa Pangaimotu. Halaufuli pea mo e timi ko ia ʻa Pangaimotu. Mālōlō eni e konga ʻuluaki. Mahino ko e kai ʻo Halaufuli mo e foʻi tataʻo ʻe ua. Fakahoko heʻenau fōueti e tataʻo ʻe taha, fakahoko heʻenau senitā ʻa e ʻuluaki tataʻo. Hangē ko e matāpule ko ia ko ʻAisea Fili. ʻI he lisi ko ia ʻoku mau ngāueʻaki, ko ʻAisea Fili ʻoku senitā. Ko ia naʻa ne fakahoko e foʻi tataʻo ʻuluaki, pea fakahoko leva ʻe he fika valu ʻe Tei Talakai ʻa e tataʻo hono ua. Lani. Tauʻoni? Foki ange konga hono ua. ʻAlu hake timi ko ia Pangaimotu ʻo nau maluʻi mei nautolu e tafaʻaki fakatokelau ko e malaʻe. Tafaʻaki fakatonga ko e tau fakatātā pē Paʻake Teufaiva. Moutolu ko ena ʻoku ʻikai ke mou aʻu mai ki he lolo Halaevalu. Ko e anga pē tuʻu ko e Paʻake Teufaiva. Maluʻi mai ʻe Pangaimotu ia e tafaʻaki ko ia ki he ako māʻolunga ko ia Tonga. Tafaʻaki ko ia ki he ako māʻolunga Sanitelu ko e timi ia ʻa Halaufuli. Ko e teunga anga maheni pē foki ʻo Pangaimotu, meimei ʻalu he teunga ko e ʻa ʻAositelēlia. Falani lanu engenga kae Talasiasi lanu mata pē. Kalopu māʻolunga atu hangē te u ʻikai ke aʻu eni ki he mita ko ia ʻe 10. ʻIkai, ʻio, aʻu pē. Tō ia, ʻi he fē fakamaau naʻe knock back pē eni. Ko e taliʻi ko ia ʻa e hū ua ko e timi Halafuli. He breakaway fika fitu ko ia ʻa Tevita Tavake mei Pangaimotu. He fakamaau naʻe, ko e hā e lau ko ia ʻa e fakamaau, ʻe naʻe kiʻi hē taliʻi ki ʻolunga. ʻIa, knock on ʻikai. Fiemālie pē fakamaau ki he foʻi tali ko ia ʻa e breakaway ʻa Tevita Tavake. Nau sikalamu. Naʻe ʻi ai e knock on ʻi he tokotaha e kau vaʻinga ko ia ʻa Pangaimotu. Pulu ia ʻa Halafuli. Māhina maʻa Halafuli. Ko e sikalamu ko eni ʻi loto laine mita 10, konga kelekele ko ia ʻa Halafuli. Meimei mita nai 10 ki tuʻa ki he line out fakahahake. Kuli Māhina toutou ke ne tolongi mai pulu ki loto ʻi he sikalamu. Seti mai pē fakatatau mai ʻa e tautoʻa ko ia ʻa Pangaimotu ki he tautoʻa Halafuli. Meimei unu ki mui, meimei taha ki mui ʻenau fesi. Suliasi Feinga, tolongi mai ʻe Kuli Māhina. Mono mai kia Suliasi Feinga. ʻAne tolo, ʻai na kiʻi helekosi mai mo ʻenau sekeni. Mono mai kia Nimilote. Ke lele pē Nimilote. Mono mai kia ʻAisea Fili. Pehē fakamaau naʻe kiʻi hē foʻi paasi ko ia ki muʻa. Hē foʻi paasi ko ia Nimilote kia ʻAisea. Ko ia te nau foki mai nautolu ʻo sikalamu ʻi loto laine halfway. Mita nai ʻe 10 ki tuʻa ki he line out fakahihifo. Pulu ia Pangaimotu. Pulu ʻa Pangaimotu. Fakamālō pē foki ki he Tupou Talivakaola, Pele Tupou Talivakaola, pehē foki kia Pilila Shanghai. Pacific Timber and Hardware, pea pehē foki ki he Spare Parts Zones, laku mai timi ko ia ʻa Pangaimotu. ʻAno taliʻi lelei mei ai e tokotaha e kau vaʻinga ko ia, ngata ko e kapakau fika 14. Kiʻi lalahi mai e tui ko ia e kapakau fika 14 Halafuli ʻa Sitaleki Vaka. Ko ia te nau tō sikalamu he foʻi knock on ko ia e kapakau Halafuli. Kapakau ko ia ʻa Pangaimotu. Nau foki mai sikalamu kae pulu ia Halafuli. Vahaʻa ko ia laine mita 10. Sikalamu ko eni pulu Halafuli. Toʻo mai e fika valu. Toʻo mai e fika valu na. ʻAlu fakataha atu pē mo e hafe. Kei lele pē fika valu toki taliʻi ʻo tuku hifo ki lalo. Mono mai ki mui ki heʻenau fesi. Kae tautea ʻe he fakamaau ia e timi ko ia ʻa Halafuli ko e toi. Hangē ko e fesi ko ia ʻa Halafuli ʻa Suliasi Feinga. Tautea ʻe he fakamaau ʻa Suliasi ko e pehē fakamaau naʻe toi. Mākaʻi pē ia ʻe Pangaimotu ka nau ʻakahi mai ki tuʻa. Haʻu e pulu ʻaute vahaʻa ko ia laine mita 22 pea mo e laine mita konga kelekele ko ia timi ʻa Halafuli. Nau line out toʻo lelei mai pē ia hū ua ko ē ʻa Pangaimotu, nau mapelu atu e Tonga 14, nau faʻu e molo he taimi ni. Hū mai mo e tokotaha. Taliʻi lelei pē ia breakaway fika ono ko ia, hangē ko ʻIsileli Toʻa Tuione. Toʻo mai ia nau hafe ko ē ʻa Pangaimotu, mono mai ke nau kia Lauti. ʻAno kiʻi nonouʻi mai Lauti e tokotaha ʻene kau fōueti, hangē ko Loketi. Nonouʻi mai ko ia kae foʻi tali ai, kae kei fiemālie e fakamaau ki he tali ko ia. Kae kei fiemālie e fakamaau ki he foʻi tali ko ia naʻe fakahoko kia Loketi. Tautea e fakamaau, toe ui mai pea mo e kapiteni ʻa Halafuli. Ko e ʻuhinga ke ʻi ai ʻa e kaati heni e tokotaha kau vaʻinga ko ia Halafuli, hangē ko ʻenau sekeni. sekeni ko ia Halaufuli. Uaisele 4. He lau ko ia, ko Uaisele pe ko e tama ka ne hū talifaki atu ʻi he fika 21. ʻIkai. Ko e fika 13. 13, hū ai pē fika 13 ko Halaufuli, mau tuli kāti ngenga ki tuʻa ʻAisea fili. Ka ʻoku ʻikai ko ʻAisea. Ko e fakahifo ki he fika 13 hala ai pea mo e hala ʻa e ngaahi hingoa ko ē ʻoku ʻomai ʻo fakatatau ki he lisi. Faingamālie eni e timi ko ia ʻa Pangaimotu ke nau tānaki ʻaki ʻa e foʻi poini ki he papatohi kai. Kei tuʻu foki e kai ʻoku kei taki pē ʻa Halaufuli ki he 10. Tataʻo ʻe ua ke ola lelei e ongo ʻaka ko ia ʻa Halaufuli. Ko ia ʻoku kei tuʻu maʻu pē kai ko e 10 ki he 3. ʻUluaki ʻaka ko ia ʻa Loketi ʻanenai. ʻEnau fesi ʻa Keni Lauti, ka ko Keni Lauti. ʻAkahi ʻo hū, ʻa ia ko e toe faingamālie eni. Manga atu ʻa, ʻikai, ʻikai ke ola lelei ʻaka ko eni. Haʻu ia tafa fakahifo. ʻIkai ke tepiʻi pē ia ʻe Halaufuli ʻa eni kiʻi saiti mai ʻenau fesi. Taliʻi pē ʻo tuku hifo ki lalo he taimi ni. Haʻu mai pea mo e toenga fōueti ko ia ʻa Halaufuli. Lako ki mui, ʻalu atu ki mui ki heʻenau kau fōueti pauni mamafa. Potiʻi hangatonu mai ʻa e fōueti he taimi ni. ʻO tala ʻi he mita 22. ʻE toʻo mai ia Kuli Māhina, takai tafaʻaki fakahake, mono atu ki heʻene tautuaʻa, ʻene kiʻi ʻakahi nounou ki tuʻa ko ia, ʻosi tatali mai mei ai Lauti ia, fesi ko ia ʻa Pangaimotu, hangatonu ia atu. ʻA eni, takai atu ki mui ʻenau hafe, hafe ko ia ko Vilingia Lauti, toʻo mai Vilingia mai ki heʻene fika 8. Hangatonu ia atu heʻene fika 8. ʻA e tifeni, feinga atu Halaufuli ke nau tuku hifo ki lalo, vahaʻa ko e mita 22, pea mo e laine mita 10. Kei maʻu pē ia Pangaimotu. Fesi hono tolu ena Pangaimotu. Laku mai kia Lauti. Ano hangatonu, mono mai ki mui ki heʻene sekeni. Takai atu mo ʻenau fika 17 tafaʻaki fakahake. Vave haʻu ko e tifeni ʻene lakuʻi mai ki mui. Kei maʻu pē Pangaimotu. Feinga Pangaimotu ke nau toʻo mai. Meia Loketi, ʻa Lauti, ʻakahi ki mui, fika 22. Mono mai ki mui, ʻosi haʻu ki he tifeni ia ko ia. Toʻo mai ko ē Halaufuli, ʻosi haʻu ki he tifeni ʻa Pangaimotu. Kae pehē fakamaau naʻe tali tōmui heni. Naʻe tali tōmui ko ia te nau foki mai nautolu ke nau tautea. Mono mai ki mui ki he fika 8. Hangatonu ia he fika 8 ko ia ʻa Pangaimotu. Kau eni kau tangata lele he fika tō atu ai pē ʻi he veʻe laine tataʻo. Toe pē mita 2 pē ʻa e laine tataʻo tani mo topa. Meimei toʻo mai heʻenau fesi. ʻIkai. Takai mai ki muʻa he ʻoku ʻikai ke ngofua ke fai ha tepi ia he tuʻa ko e fakamaau. Ko e tautea, kapau ke tepi vave. Tatau ai pē, kuo pau ke sio e fakamaau ia ki he tepi. Kuo pau ke sio e fakamaau. Tautea ko eni mita pē 5 ki he laine tataʻo. Hā e meʻa ʻe fai ʻe Pangaimotu. ʻOka ia Pangaimotu. Mono mai ki mui. Atu mo e fika 21. Toʻo atu ai pē loto laine tataʻo. ʻO tataʻo. Hangē ʻoku kiʻi tactic league mai e timi ko ia ʻa Pangaimotu. Nau leleʻi hangatonu pē ʻenau kau tangata lalahi ki he vahaʻa ko ia ʻo e tifeni. Mahino ʻaupito pē ʻa e Tataʻo mālie kuo fakahoko ʻe Pangaimotu. Tataʻo mālie kuo fakahoko ʻe he timi ko ia ʻa Pangaimotu. Toe ʻuno atu honau kai he taimi ni ʻo 8, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka 10 ʻa e timi ko ia ʻa Halaufuli. ʻIkai ke hū e ʻaka ko eni, ʻaka faingofua ʻaupito eni. ʻI loto kolo pē kae ʻikai ke hū, ko ia ʻoku kei tuʻu maʻu pē kai taimi ni 8 ki he 10 ʻa e timi ko ia ʻa 8 ʻa e timi ko ia ʻa Pangaimotu ki he 10 Halafuli. Vaʻinga mālie ʻaupito eni, foki mai ki loto laine halfway. Tolopu kick off mai mei ai ʻa Suliasi Feinga. Tolopu mai ʻa Suliasi. Mei ai e break fitu ko ia. Nau feinga tuku atu ki tuʻa. Mono mai ki mui. Nau fika 8. Kau tangata lele fefeka ʻaupito eni. Ki tuku hifo ai. Haʻu mai ki ai e timi hafe ia. Toʻo mai hafe Loketi. Kātaki. ʻE Lauti. Mono atu pē mui ko e tautehina eni. Fesi pea mo e hafe ko ia ʻa Pangaimotu. Mono mai ki mui kia Nimilote. Maʻu ia ʻe Halafuli e pulu he taimi ni. Kamata takai atu ʻa Nimilote fakafā hake. Vave haʻu ko e tifeni. Fakafoki mai ki mui. ʻAno nounou ia atu ki mui. Mono atu ki he tokotaha ʻene kau fōueti. ʻOku vave ʻaupito pē tifeni ia ko ia ʻa Pangaimotu. Feinga Pangaimotu ke toʻo mai pulu. Hā e meʻa fai Halafuli. Laku mai kuli mahina. Mono mai ki ai kia Feinga. Mui. Hapo lele pē ia lea kolo ko ia Pangaimotu ʻikai. ʻIo, ʻakahi māʻolunga ki ʻolunga, ka ne tuli atu ʻi lalo. ʻOsi tatali mai meia Nimilote. Toʻo mai Nimilote, ʻikai ke ne fakafoki atu ki mui. ʻAlu hake pea mo e fika 14, kei lele pē he taimi ni. Haʻu mai taimi ni ki loto laine halfway. Tali ia atu hifo, feinga Pangaimotu ke nau toʻo e pulu. Toʻo mai ia e fika 21 ko ia Pangaimotu. ʻAlu he taha fakafā hake. Vave atu ke ʻalu atu e tifeni ʻe tautea ʻe fakamaau. Tautea ʻe fakamaau e timi ko ia ʻa Halafuli. Hangē kiate au ko Nimilote Havea. ʻA e tautea ko eni, mahino e foʻi tali fakatuʻutāmaki. Pea ne kiʻi ʻikai ke Kamata ke tokotokolahi mai taimi ni ʻa e Paʻake Kēlana. ʻE toki aʻu foki ki ʻanai ʻi he tau kasete pea mo e tau lahi ko ē ʻaho ni. Ko e tui mahalo ʻe faliki ʻaki ʻa e Paʻake Kēlana ʻa e houʻeiki pea mo e kāinga ko ē mei he Lolo Halaevalu. ʻOsi teuteu foki ʻo e tama Pilinisi, Pilinisi ʻAta, ʻo e fakaafe fakalangilangi ia ʻo e ʻaho ni. ʻAi ke holo mai ki mui. Tautea ko eni loto laine mita 10. Fakakaukau ai e timi ko ia ʻa Pangaimotu ke nau feinga ki he koloa, Keni Lauti. ʻAlu māʻolunga, ʻalu fakafā ke hala pulu ia. Hala ʻene foʻi, kiʻi māmālohi e haʻu ko ē ʻa Havili. Pea mei he taha fakafā ke ki he. Pau pē. 10 ki he 8. 10 e timi ko ia Halafuli ki he 8 e timi ko ia ʻa Pangaimotu. 10 ki he 8. Pehē fakamaau naʻe knock on e timi ko ia ʻa Pangaimotu. Nau foki atu ki loto vahaʻa ko ē laine mita 2 mo e laine mita 10. Ke nau sikalamu ai. Nau sikalamu, vahaʻa ko ē laine mita 2 mo e laine mita 10. Konga kelekele ko ia e timi ʻa Halaufuli. Hangē talu e tuʻu hake konga hono ua, kiʻi moʻui ange e vaʻinga ko ia ʻa Pangaimotu, kiʻi moʻui e vaʻinga ko ia ʻa Pangaimotu. He talu e kamata mai e konga ʻuluaki ko ē vaʻinga ni mahino, ʻa e kiʻi makehe ange ʻa e fakaʻaliʻali e timi Halaufuli. ʻAi kehe nau foki mai nau sikalamu, pulu ia kuli mahina maʻa Halaufuli. Pulu e ongo fōueti he taimi ni. Tolongi atu e kuli, takai ki mui ki he vaʻe ko eni fika 8 vave no Feinga Hala Fuli ke nau tekeʻi mai. Mono ki mui kia Fā, ke nau fesi. ʻAi ʻene kiʻi kakalo mai. Hū mai Tanime tifeni. Kae tali pē ia tuku hifo ki lalo. ʻOsi ʻolunga nima ko ē fakamaau advantage ko e foʻi tali ko ia ne ala he kola. ʻAkahi māʻolunga mai ʻe he kapakau fika 14 ko ia Hala Fuli, ʻe Sitaleki Vaka, kae pehē fakamaau, foki mai ʻena e advantage, ʻave faingamālie ki he timi ko ia ʻa Hala Fuli. ʻAnge faingamālie ki he timi Hala Fuli, foʻi tautea ko eni. Mākaʻi pē ia ʻe Fā, naʻa ne ʻakahi mai ki tuʻa, haʻu e pulu, foʻi ʻaka lelei ʻaupito eni. Haʻu e pulu ʻauti ʻi he veʻe laine mita 22 ko ia ʻa Pangaimotu. Te nau laine ʻauti ai, kae pulu ia ʻa Kulī Tuʻiʻone, maʻa e timi ko ia ʻa Hala Fuli, Kulī Tuʻiʻone. Fili ʻa Hala Fuli ke nau laine ʻauti toko nima pē. Tolongi mui, laka lelei ke nau peka voi, toʻo mai, Kulī Māhina. Laka mai kia Fā ke nau fesi, ʻano nounou mai. ʻAi ʻene kiʻi fakatohala mai. Mono ki mui ki heʻenau kapakau. ʻIkai ke maʻu ia heʻenau kapakau. Foʻi hapo ko ia, he pulu ia ʻo ʻalu ia ki muʻa. He fakamaau ke nau sikalamu. ʻA e pulu ia e timi ko ia ʻa Pangaimotu. Sikalamu ko eni, meimei mita pē nai 5 ki tuʻa ki he laine ʻauti fakahahake. Takai mai ki ai hafe ia Pangaimotu. Vilingia Lauti. ʻEne ko e hangē kau tautehina ʻene toko tolu. Vilingia Lauti, pea mo Keni Lauti. ʻI he timi ko ia ʻa toko ua pē. ʻI he timi ko ia ʻa Pangaimotu, ʻa ia ko ʻenau hafe mo ʻenau sekeni, mo ʻenau fesi. Hafe mo e fesi ko ia ʻa Pangaimotu, ko e ongo tautehina. Nau sikalamu. Nau sikalamu. ʻIkai ke lī e pulu ki loto kuo ʻosi timi ia. ʻIkai ke fiemālie fakamaau ʻi he, ʻikai ke fiemālie au ke hū ko ia ongo fōueti. Ko e te nau toe foki mai nautolu ia ke nau ke faʻu foʻou e sikalamu. Pea tau ua, Lauti. Keni, Vilingia Lauti, tolongi mai. Mono mai ki mui ki heʻenau sekeni. Tau pē pulu ʻalu ki mui, pē fakamaau tukuange pē nai ia e nok. ʻAkahi māʻolunga mai he leʻo kolo ko ia Pangaimotu, ʻAinga Nau. ʻOsi tatali lelei atu e Nimilote, ʻai ʻene kiʻi side step mai he tefine ua tolu. Ka foki mai ki mui, mono mai ki heʻenau kau fika 14. ʻOsi ava mai e. Feinga mai ko ia ke toʻo pulu, ʻosi ava mai e tifeni. ʻAkahi māʻolunga, ke ʻolunga, ʻauti ia. ʻOi, ʻikai, ko e lau ko ia naʻe tō pē ki he laini. Tō pē ia ʻi he laini. Toutou vea, ʻa e kau fakamaau, naʻa nau ʻosi aʻu fakamaau ʻi he feʻauhi tautau toko fitu ko ia ʻa e sipoti ʻo e Pasifiki. Nau line out, kae pulu ia ʻa Halaufuli. Huka ko ia Halaufuli, ʻa Kulī Tuʻione. Tolongi atu ʻe Kulī. Tepi hifo ia ʻe he hū ua ko ia Halaufuli ʻe ʻIkani Tamufolau. Nau faʻu e ruck ʻe Tanimi. Kei maʻu pē ia, mole, toʻo mai Pangaimotu. Toʻo mai ʻenau fika valu. Laku loloa ki tuʻa ki heʻenau senitā. ʻAlu hake ʻenau senitā mei mo siama mai tifeni feinga hū mai ki tuʻa. ʻAi, foʻi tali ko ia. ʻIkai ke maʻu lelei foʻi tali ko ia. Pē fakamaau naʻe. ʻAlu ko ia, ʻalu sai pē. Toʻo mai hai, sai pē, ʻalu ko ia. Tautea ai fakamaau ia timi ko ia ʻa Halaufuli. Tautea fakamaau e timi Halaufuli. Faingamālie eni ʻo Pangaimotu ke nau tānaki hake ha poini ki he papatohi kai. Kei tuʻu foki e Tanimi, kei 8 pē ki he 10. 8 pē ki he 10. Laku mai Tanimi, mono mai ki heʻenau fesi, nounou mai ʻenau hū ua fika fā. Ke tifeni Tanimi. Tō tonu atu pē loto laini tataʻo. Tō tonu atu pē loto laini tataʻo. Tataʻo. Ko e taʻo hono ua ia e timi ko ia ʻa Pangaimotu ʻo tānaki hake honau poini. ʻUnu hake pē mei he valu e taimi ni ʻo 13. ʻIkai ke lau ki ai e ʻaka ko eni. Teʻeki ke tānaki pē mo e ʻaka ko eni ʻi he Faingamālie eni ke tānaki ha foʻi ua ki Papatoʻikai, hala pē. ʻIkai ke ola lelei ʻū ʻaka ʻa Halaufuli. Ko ia kei tuʻu maʻu pē kai he taimi ni, ʻa e ʻū ʻaka ko ia ʻa Pangaimotu. Kei tuʻu maʻu pē kai ko e 13 ki he 10 ʻa e timi ko ia ʻa 13, 10 ʻa e timi ko ia ʻa Halaufuli. 13 ʻa Pangaimotu ki he 10 ʻa e timi ko ia ʻa Halaufuli. Kalopu kick off ʻa e timi ko ia ʻa Halaufuli ko fā. ʻOsi haʻu ki he fika valu mo e haafe ko ia ʻa Halaufuli. ʻIkai ke nau maʻu lelei, maʻu pē fika 19 ko ia ʻa Pangaimotu. ʻOsi ʻolunga e nima ko ia fakamaau e foʻi tali naʻe fakahoko ʻe he tokotaha e kau fōueti. Advantage, ʻange faingamālie ki he timi ko ia ʻa Halaufuli. ʻA Pangaimotu, takai ki mui ki heʻenau haafe, mono ki mui ki heʻenau fesi. ʻAkahi māʻolunga mai ki mui. ʻOsi foki fika Nimilote. ʻE fakamaau ʻosi advantage e faingamālie ko eni ʻa tuʻu mai. Nimilote, ʻai, nounou mai pē. Meimei touch down ia e tokotaha e kau vaʻinga Pangaimotu ka kuo ʻange faingamālie ki Halaufuli. ʻAlu atu mo ʻenau fika 17. Mālohi ʻaupito hono taliʻi ia he tokotaha e kau sekeni ko ia ʻa Pangaimotu. Mono mai ki mui. Laku loloa mai, Halaufuli. Haʻu pē mei ai ke nau nounou ia ʻenau kapakau fika 14. ʻAi ʻene hangatonu ia ʻe Tufeni. Fakafoki mai. ʻAlu atu pē mo e fika 18. Taliʻi ia, fakafoki mai pē pulu ki mui. ʻAi ʻene mono mai Kuli Māhina. Mono mai ki mui ki heʻenau hua. ʻA pē fakamaau naʻe ʻi ai ʻa e maumau lao ai. Pē fakamaau naʻe maumau lao ʻi he timi ko ia ʻa Pangaimotu, halau ʻa e fesi. Fesi ko ia ʻa Halaufuli, ʻa Suliasi Feinga. Mākaʻi pē ia ʻe Suliasi, ʻa ʻene ʻakahi ki tuʻa. ʻIkai ke tō pē pulu ʻi loto. ʻOku haʻu feinga, ʻikai ke ʻauti ia. Pepiʻi pē ki ʻolunga, maʻu pē Pangaimotu. Haʻu mai ki ai pea mo e toenga ko ia fōueti ʻa Pangaimotu, feinga ke nau maluʻi mai. Nau maluʻi mai pulu. Fakamāʻopoʻopo mai pē, puke maʻu pē ia. Takai mai pea mo e haafe. ʻAkahi māʻolunga mai haafe ki ʻolunga, ʻosi tali lelei pē Nimilote. ʻA ʻene kiʻi side step atu. Vave ʻaupito pē hono taliʻi mai he fesi. Mita pē ua ki tuʻa ki he laine ʻalu fakahifo. Tō mai Kuli Māhina. Mono mai ki heʻene kapakau fika 11. ʻIkai ke ne lako ka ne feinga leleʻi atu pē nounou. ʻA ia foʻi tali ai ʻa e fika 21 ʻikai ke maʻu lelei fakamaau. Takai mai Kuli Māhina, mono mai ki mui. Haʻu mei ai ki heʻene fika 18. ʻA ʻene kamata ʻene pē ka ne hangatonu ia pē Tifeni. Tō mai ia Kuli. Tō mai Kuli, takai atu. Haʻu pē mei ai ki heʻenau fesi, laku loloa. ʻO laku mei ai ki heʻenau senitā. ʻA ʻene kiʻi fakamata fakapapae atu. Kei kakalo pē. Hao hifo tali mei Tifeni ʻe ua, tolu. Takai atu ki ai ʻa e fesi ʻo tuʻu haafe mai. Mono mai ki heʻenau haafe ka Kuli. Mono mai, nounouʻi mai ʻenau matatolu. Nau ʻalu fakafōueti he taimi ni. Ka vave ʻaupito pē feinga ko ia ʻa Pangaimotu ke nau taliʻi, ʻikai ke roll away he tokotaha e kau vaʻinga Pangaimotu. Ko ia te tautea ai he fakamaau. ʻA e tautea he fakamaau te. ʻIkai foʻi tepi ko ē. ʻIkai ke sio mai fakamaau ki he tukuange pē ia ʻalu. Mono mai ki heʻenau senitā. Mono mai ki he senitā ko ia Halaufuli. ʻOku ʻikai Halaufuli. Tavaʻi ʻene taimi he konga hono ua. Takai mai ʻenau haafe ʻa Kuli. Laku loloa mai ki heʻene fika valu. ʻIkai ke ne laku mai ki tuʻa ka ne hangatonuʻi atu pē ia Tifeni. Tau pē atu ʻa Loketi pea mo e toko ua. Feinga ke tuku mai. Kei maluʻi pē Halaufuli. Kei maluʻi pē Halaufuli. Kuli. ʻOho atu ki he fihi. Mono mai ki he fā. Haʻu pē mei ai kia Nimilote. Side step atu ʻa Nimilote. Ka ʻoku taliʻi pē ia. Tuku faki laho taimi ni. Kuli Māhina. Mono mai ki heʻene fesi. ʻA ʻene kiʻi kamata ʻene pē ka hū. Ia ngata mai pē Tifeni taimi ni. Toe pē mita 3 pea ki he laine tataʻo. Kei maʻu pē Halaufuli. Takai atu pea mo e tokotaha ʻenau kau fōueti Pauni Mamafa. Vave ʻaupito pē hono taliʻi mai ia ʻe Pangaimotu. ʻIkai ke roll away ia Pangaimotu. Hanga te au tō mai tokotaha ia ʻo e kau. Maʻu ʻe Pangaimotu. ʻAkahi ki tuʻa. ʻAlu ki tuʻa ʻo ʻauti. Ko e lava lelei ai pē ia ʻa e Lava lelei ai pē ia ʻa e taulahi, ʻa e fetaulaki ko ē ʻa Halaufuli mo Pangaimotu, hangē pē foki ha taulahi ia ʻa e ngaahi tau kotoa pē. Hangē pē ha taulahi ia ngaahi tau kotoa pē. ʻA ia ʻoku mahino pē ʻa e ikuna ai ko e, ʻalu ko e, ikuna ko e 13 ki he 10. 13 ki he 10. Lani, ʻoku lele pē sponsor ʻi he meʻa, ʻi he screen. Ko PTH mo e Easy mo e Motor Parts. Spare parts only. ʻOlia, ē? Just leave it up there. Just put it down. Kau ʻoatu ʻo hifo. Come on. Toloaki ko ia e timi ʻa ʻOkoa pea mo Longomapu. ʻE maʻu ʻe Longomapu ʻe ʻOkoa e pulu. Manu kutua. Pea ke maʻu lelei e tau taha tau vainga ko ia ʻOkoa. ʻE ʻOkoa, ko ia kei Ko e tokotaha ʻi he kaveinga ko ia Longomapu, ʻoku kei tokoto ʻi loto malaʻe, mahalo ʻoku teʻeki ke fakatokangaʻi e fakamaau. ʻI tausi e fakamaau e taimi, fai e tokanga makehe ki he timi ko ia. Tokotaha ange tā ko e hafe ko ia ʻa Longomapu. ʻOku fai e toe kiʻi talanoa mo e fakamaau, ʻuhinga ko e tūkunga ko ia naʻe ʻi ai e foʻi fakatamaki ko eni naʻe hoko. ʻA e lau ʻa e fakamaau laini. Ko ia ʻe fakafoki mai he ongo timi, ʻe fakamaau e ongo timi ʻi he feituʻu ko ia naʻe fakahoko ai e maumau lao ko eni. Ko e fakafoki mai ʻe he fakamaau, hangē tā ʻoku tautea ʻa e tokotaha kaveinga ko ia e timi ʻa ʻOkoa. Kei tuʻu maʻu pē foki e laine ni talu e kamata ko ē vaʻinga, teʻeki ai ke ʻi ai ha kai ʻi he tau hono ua ko ē ʻaho ni, ki he vaʻinga foki ʻuluaki, ha taimi naʻe ʻikai ke lele e vaʻinga ʻuluaki ia, fakatatau ki he tūkunga ko ē naʻe ʻi ai ʻa e lao ko ē ʻakapulu. Ka ko e vaʻinga hono ua ni, ka ko e vaʻinga hono tolu ʻaki eni. ʻA ia ko e ʻuluaki vaʻinga ko ē naʻe fakahoko ʻanenai ʻe Pangaimotu pea mo e timi ko ia ʻa Halaufuli, naʻe ikuna ʻe Pangaimotu ko e 13 ki he 10. Ko e vaʻinga ni ko ʻOkoa. Timi ko ia ʻOkoa, Funga Vaisē pea mo e timi ko ia Longomapu. Line out, tolo vave mai pē Longomapu. Mona atu ki mui ki heʻene breakaway fika ono. Hū, ʻi hangatonu mai he fika ono, foki mai ki he fōueti. Toki taliʻi ʻo tuku ki lalo. Kae tautea free kick ia fakamaau e timi ko ia ʻa ʻOkoa. ʻO e fakafoki mai fakamaau ko e feinga tepi vave e timi ko ia ʻa Longomapu. ʻIkai ke fiemālie fakamaau, he naʻe haʻu e pulu ki mui, kae kehe foki mai ki heʻenau feituʻu naʻe tautea free kick ai. Tepi. Mono ki mui ki heʻenau breakaway fika ono. Kau ʻene tangata ʻo faʻa hū mataʻitele. Ke hū. Ko e taimi, mono mai ki heʻenau hū ʻa fika fā. Ne toki toʻo mai pulu he taimi ni. Tolongi mei ai ki heʻene hū ʻa fika nima. Vaʻinga fakafōueti pē kiʻi hiki ʻa e anga ko ē tuʻu e fōueti ko ia timi ʻa Longomapu. ʻIkai ke nau ruck ai. Mapaki atu pē mo e hū ʻa fika fā. Ongo hū ʻa pē ni naʻe fetongitongi he taimi ni. Fika nima mo e fika fā. Kei maʻu pē ia ʻe Longomapu. Nau ʻuna taimi vahaʻa ko ia. Laine mita ua mo e laine taʻo. ʻAno nounou mai ki heʻenau sekeni. Kei lele pē ʻenau sekeni. Takai ki loto. Mono mai ki heʻenau hū ʻa, ki heʻenau huka. Taliʻi pē ʻo tuku hifo ki lalo he taimi ni. ʻE ono ki tuʻa ki he line out fakahifo. Takai mai haafe ko ia Longomapu. ʻA ʻene mono mai ki heʻenau fika fitu. Maʻu ʻenau hū ʻa fika nima. Kau ʻene kiʻi hū ʻa siʻisiʻi ka ʻoku lele hangatonu ʻaupito pea vave ʻaupito. ʻO ne ʻi tafaʻaki ko ē ne leleʻi ʻa e ava. Feinga tau hū vave mai timi ko ia ʻa ʻOkoa ka ʻoku lakuʻi. ʻAtā mai Longomapu ki tuʻa. Takai mai ʻenau leʻo kolo hū mai ki loto. Toki feinga tuku hifo ki lalo. Feinga fakafoki mai ko ē ki mui. ʻIkai ke ʻasi ha taha e timi ko ia ʻa Longomapu. Kei maʻu pē Longomapu. Haʻu e tafaʻaki fakahifo. Laku loloa mai ki heʻenau hū ʻa fika nima. ʻA ʻene foʻi ʻi lahi e lele pulu ʻa e fika nima. Taliʻi pē ʻo tuku hifo ki lalo. Feinga mai ʻOkoa ke nau toʻo e pulu. Takai mai haafe. Haʻu mono mai ki heʻene sekeni. Haʻu mai ki heʻenau breakaway fika ono. Kei lele pē taimi ni. Takai ʻo taʻe pē ke veʻe laine tataʻo. Takai ʻo taʻe pē laine tataʻo. ʻO tataʻo. Fuofua tataʻo ia. Fuofua poini ia ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻI he vaʻinga hono tolu ko ia ʻaho ni. Fetaulaki e timi ʻa Longomapu pea mo e timi ko ia ʻa ʻOkoa. Kuo aʻu ai ʻa e timi ko ia ʻa Longomapu ki he laine tataʻo. Fokotuʻu ai fuofua poini ko ia ʻi he fetaulaki ko eni ʻa e kakai ko e 5 ki he 0. ʻIkai ke lau ki ai ʻa e ʻaka ko eni. 5 ʻa Longomapu ki he 0 ʻa e timi ko ia ʻa ʻOkoa. 5 Longomapu ki he 0 ʻa ʻOkoa. Faingamālie eni ki he sekeni ko Longomapu. Ke nau tānaki atu ha foʻi poini ʻe ua ki he papa tohi kai. Fotu e pulu mita 5 ki tuʻa ki he laine ʻaut fakahifo, vahaʻa ko e laine mita 10 mo e laine mita 22. Manga atu. Hakahi, ʻalu, ʻikai ke ola lelei ʻaka ko eni. Kei tuʻu maʻu pē kae ʻikai foki ke maau mai ʻetau timi lisi. ʻOatu ʻa e ʻIkai ke maau ʻetau timi lisi ke ʻoatu ʻa e tūkunga ko ia ʻoku ʻi ai e ngaahi hingoa ko eni. Foki mai ki he laine hāfoi. Kamata foʻou mei ai e timi ko ia ʻa ʻOkoa. Taki ʻa Longomapu ko e 5, ʻe 0 ʻa ʻOkoa. Tolo pulu māʻolunga atu e fesi ko ia ʻa ʻOkoa, kuo ʻosi tatali lelei mei ai ʻa e hāfe. ʻIkai ke ne maʻu lelei. Tau pē pulu ʻe tau ʻo mafua mai ki muʻa. ʻO pehē ʻe fakamaau. ʻEnau foki mai nautolu ʻo sikalamu, ʻoange faingamālie e timi ko ia ʻo Koa. Kae ke hapoʻi lelei e hafe ko ia ʻa Longomapu. Kae ke hapoʻi lelei e hafe ko ia ʻa Longomapu. Nau sikalamu. Nau sikalamu ko eni kae ke fiemālie fakamaau ke hū ko ia ongo fōueti. Hū e ongo fōueti ʻe Tanimi. Toʻo mai ia he haʻu e pulu, haʻu ki mui. Vave ʻaupito hono feinga mai ko ia fika valu ke toʻo e pulu ka ʻoku toe vave ʻaupito hono taliʻi mai ko ia haʻu e tifeni ko ia ʻa e timi ko ia ʻa Longomapu. Ke maʻu pē ʻo Koa, ka ʻoku haʻu holomui ʻa e teki ʻe Tanimi. Feinga mai ʻa e maʻu ia. Lau heni, ha lau ko ia e fakamaau. Ha lau ko ia e fakamaau. Kei fai e laulau makehe fakamaau pea mo e ongo kapiteni, pea foki hū e fika nima ko ia ʻa e timi ʻa Hokoa. Makatuʻunga mei he lipooti naʻe fakahoko atu he fakamaau laini, mahalo pē naʻe maumau lao heni. Fakamālō ai pē ki he ngaahi kautaha ko eni, Mele Talivakaola pea mo e Tēvolo ʻo e Maama he Tuʻapō, Tilila Siolaʻa Siomakai pea mo Sea Patoa Global, Lesieli Solofoni pea mei Senē ʻAositelēlia, ko Masfrek ʻi Prince ʻi Nuʻusila, Hiliau Kaufusi, ko Kalianisa Store mei Mataika, Tuamalie Tōpui pea mei Los Angeles pea foki kia e ngaahi kautaha ia, ʻoku anga lelei kae fakahoko hangatonu atu ʻa e fakamatala hangatonu ko eni. Pea taimi tatau ai pē kuo fakahoko he timi ko ia ʻa Koa ʻenau fuofua tataʻo ko ē ki he ʻaho ni. Unu hake timi ko ia ʻa Koa 5 ki he 5 ʻa Hokoa. 5 e timi ko ia ʻa Koa, kae 5 pē e timi ko ia ʻa Longomapu. 5 ʻa Hokoa, 5 ʻa Longomapu, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka fakahū ko eni. 5 ʻa Hokoa, 5 pea mo Longomapu. ʻE faingamālie eni ki he fesi ko ia ʻa Koa ke ne toe tānaki ha ʻaka poini ki he papa tohi kai. ʻAkahi, māʻolunga, hangatonu ʻo hala. ʻIkai ke ola lelei e ʻaka ko ia kuo fakahoko ʻe he timi ko ia ʻa Hokoa. 5 ʻa Hokoa, 5 e timi ko ia ʻa Longomapu. Mo e ifi mai pē fakamaau mei tuʻa. Ko e mālōlō ia e ʻuluaki konga ko ia ʻo e vaʻinga. Mālōlō ia ʻuluaki konga ko ē vaʻinga. Fakamālō ai pē foki kia Mele Talifakaola, pea mo e toe ulo ko ia maama he tuʻuapō. Tilila Siolaʻa Siumakai, pea mo e sea ko ia Patoa Kopo. Movement mai Masiva, pea foki ʻAlisieli Solofoni pea mei Senē ʻAositelēlia, ko e Mesfrek mei Print mei Nuʻusila, Hiliau Kaufusi pea foki kia Kalianisa Stoa pea mei Mataika, pea mo Tuamelie Tōpui pea mei LA. Hili pē ko eni, hoko mai e timi ko ia Talau, pea te tau hoko atu pē ki he tau kasete ko ia ʻo e ʻaho. ʻA ia fetaulaki e timi ia ko ia Tefisi, pea mo e timi ko ia Falaleu, ʻe toki tātuku leva ʻi he fainolo ko ia mo e tau lahi ʻa e ʻaho ni, ʻa ia fetaulaki ai ʻa e timi ko ia Talihau, pea foki ki he timi ko ia ʻa Tania, pe ko e Roosters mei Tania. Te tau kiʻi mālōlō hē, tau toki mai konga hono ua. Foki ʻaki ʻene konga hono ua. Tautea e fakamaau ʻa e timi ko ia ʻa Longomapu. Tautea e fakamaau ʻa Longomapu ko e tali tōmui, ʻo tali ko ia e tokotaha e kau tautoʻa ko ia ʻa ʻOkoa. Mākaʻi pē ia ʻe ʻOkoa ʻi he vahaʻa ko ia ʻe mita ʻe 10 mo e laine hāfoi. Mākaʻi pē sekeni ko ia ʻa ʻOkoa ka naʻe kahi tuʻa ʻalu e pulu ʻalu ʻauti. Feʻunga tonu eni pea mo e loto laine mita ʻe 22 ko ia ʻa Longomapu. Nau laine ʻauti, tafaʻaki laine ʻauti fakaʻifo. Pulu ia huka ko ia ʻa ʻOkoa. Fili ai ʻa ʻOkoa ʻi heʻenau laine ʻauti kakato pē. Fili ʻa ʻOkoa ki heʻenau laine ʻauti kakato pē. Huka ko ia ʻa ʻOkoa. Toki pē atu pē fōueti ia, nau puna pē, nau ʻalu ki he fika 4. Tolongi atu, toʻo lelei foki pē ia hua ko ia ʻa ʻOkoa. Nau faʻo e mōlo he taimi ni. Nau feinga ke nau teketeke atu, tuku mai pulu ki mui ki heʻenau huka. Papaki atu pē mo ʻenau hua, mono mei ai ki heʻenau fesi ka ke ʻalu lelei foki tolo ko eni e fesi, haʻu pē mo e kiʻi hafe ko ia ʻa ʻOkoa taimi ni. Tali atu foki lalo, feinga atu e timi ko ia ʻa Longomapu ke nau toʻo mai pulu, laku mai. Toʻo hake ia, ʻikai ke maʻu lelei, ʻa e foʻi tali lelei e fika 20 ko ia ʻa Longomapu. Tuku hifo ki lalo taimi ni, takai atu pē mo e tokotaha ʻenau kau fōueti. Feinga tuku hifo pē ki lalo e ruck ko eni. Hafe, laku lōloa mai ki mui, ki heʻenau fesi. ʻAi ʻene kiʻi kamata eni pē ke ne pasi ka ne toe feinga huʻi atu pē, ka ʻoku vave ʻaupito pē ʻa e haʻu ko ē e tifeni ko ia ʻa Longomapu. ʻAkahi pē ʻOkoa ki mui ki he tuʻa ko ē tautoʻa, ka fua e pulu toki ʻalu ki ʻolunga, feinga toʻo hifo e tokotaha kaveinga ko ia ʻa ʻOkoa, ka vave ʻaupito pē toʻo hifo ʻe Longomapu. Takai mai ki ai pē mo e toenga ko ia ʻo e fōueti, toʻo hake tokotaha kaveinga ko ia ʻa ʻOkoa taimi ni, papaki atu mo e toko ua. Feinga tuku hifo ki lalo taimi ni. Vahaʻa ko ia laine mita 2 mo e laine mita ʻe, mo e laine tataʻo, toe tautea ai e fakamaau, tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Longomapu. ʻIkai ke u maʻu lelei ko e hā e saini ko ia ʻa e tepiʻi vave pē huka ka ne lelei hangatonu atu. Toko atu e mita 5 ki he laine tataʻo. ʻAlu atu pē mo e toko ua, hū atu pē mo ʻenau breakaway. Te laine tataʻo he taimi ni. ʻAlu atu pē mo e tokotaha. Toe hā e lau ko ia e fakamaau. Toe pē mita 1 pē ki he laine tataʻo. Nau ʻalu fakafōueti. Papaki atu pē mo e toko ua, feinga tuʻi atu. Kei pē fakamaau teʻeki ai ke aʻu. Toe hafe mita pē. Takai atu e tafaʻaki ki tuʻa. Nau kiʻi feinga puke tuʻa ʻi ʻolunga. Hangē nau ia. Tekeʻi atu pē ki tuʻa ʻalu ʻauti. Nau ʻosi aʻu ki he laine tataʻo, ka ʻikai ke lava ʻe ʻOkoa tuku hifo e pulu ki he laine. ʻIkai ke lava ʻe ʻOkoa tuku hifo e pulu ki he laine, ko ia ʻoku kei tuʻu maʻu pē he taimi ni. Tauʻaki nima pē. ʻE tauʻaki nima pē kai. Nau laine ʻauti, mole pulu ia, mole pulu ia ki he timi ko ia ʻa Longomapu. ʻE mole faingamālie ko ʻOkoa. ʻAlu hake ʻenau breakaway fika 7, toʻo lelei foki pē pulu ka vave ʻaupito pē ʻalu foki e tifeni. Toka pē mo e tokotaha ia ʻa e kaveinga ko ia ʻa ʻOkoa. ʻE kiʻi fiemaʻu e fakamaau ke fai ha kiʻi talatalaifale pea mo e fakamaau. Tataʻo. ʻI fehālaaki e feinga laku ko ia ʻa e hafe, ʻa e ʻunu hake timi ko ia ʻa ʻOkoa 10, ke nima pē timi ko ia ʻa Longomapu. Tataʻo hono ua ia kuo fakahoko ʻe he timi ko ia ʻa ʻOkoa he ʻaho ni. Tataʻo hono ua ia kuo fakahoko ʻe he timi ko ia ʻa ʻOkoa. ʻUnu hake ʻenau kai 10 teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka ko eni. Kapau ʻe hū eni, toe ʻunu hake ʻenau kai ʻo 12. Ka ko e meimei miniti ʻe 10 pē eni ʻe tuʻu ko ia ʻa e vaʻinga ʻi he konga hono ua. ʻIkai ke ola lelei e ʻaka, tatau pē he ngaahi ʻaka ko ia ʻanenai. pea mo e ngaahi ʻaka ko eni. 10 e timi ko ia ʻa Hakoah, hangē te u fetongi atu ʻa Hau mo e Kiola. Fetongi mai he tokotaha kau tautuaʻa ko ia Longomapu. Toloko māʻolunga atu. Hapo lelei pē ʻe Okoa. ʻAne ene mai ʻenau huka ke ne lakuʻi mai ka ne toe ʻakahi mai ki mui. ʻAlu hake ki ai ʻa e matatolu ia ko ia Longomapu, feinga ke ne toʻo e pulu. Kau atu pē ki ai pea mo e tifeni ko ia ʻa Okoa. ʻE maʻu pē ia ʻe Longomapu. Lako atu e tafaʻaki fakahā hake, mono ki mui ki heʻene breakaway fakaono. ʻA e tali pē ia tuku hifo ki lalo, aʻu atu ki ai pea mo e fōueti. Toʻo mai ʻe nau tokotaha kau fōueti, ʻalu atu mo e fika 5, kau ʻalu atu pē ʻo lunga, kiʻi pani mamafa e tifeni ko ia ʻa Okoa, lako mai, haʻu ki he tautuaʻa. Maʻu pē ko ē, ʻikai ke toe feinga pē ke, ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ke laku, ʻalu hangatonu pē, ʻalu e tafaʻaki fāsiʻi, mono atu he huka ki tuʻa. ʻAlu atu pē mo e tokotaha, ʻi vave ʻaupito hono taki hifo e tokotaha kau fōueti. Tuku hifo ki lalo e taimi, takai atu e hafe nau, ʻova e taimi ʻi loto laine mita 10, monomono mai. ʻAlu atu pē mo ʻenau matatolu fika ʻuluaki, ʻoku lōua mai e tifeni ia, taliʻi lelei mai pē he breakaway fakaono, feinga tuku hifo ki mui. ʻE maʻu pē ia ʻe Longomapu, laku mai, huʻi mai he fesi e taimi. Taliʻi pē he toko ua, tuku hifo ki lalo. Veʻe laine mita 10. Kei maʻu pē ia, mono mai ki loto. Tepi vave, tepi vave pē sekeni ia ko ia ʻa Longomapu. ʻAtā atu e taimi e tifeni, kei lele pē ki hao atu, hao atu e taimi e mita 10 pea ko e laine tataʻo taimi, kei taki pē, takai atu pē, toko atu pē loto laine tataʻo. ʻO tataʻo. Tataʻo mālie ia, fakahoko ʻe he sekeni ko ia timi ʻa Longomapu. Ne tepiʻi eni meimei vahaʻa ko e laine mita 10 mo e laine mita 22. ʻA ne fakapapae atu pē ta fakafahā hake, toe mai e kapakau ne saitiʻi mai ka ke lava he kapakau e taliʻi. Naʻa toki tokoto atu pē he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Unu hake e kai ko ia ʻa Longomapu ʻo 10, teʻeki ke lau ki ai e ʻaka ko eni, 10 ʻa Longomapu, ki he 10 ʻa e timi ko ia ʻa Okoa. Kiʻi māmālohi pē havili ʻi he Paʻake Kelana ʻi he pongipongi ni, ʻi he kuata ni. Tui pē ʻikai ke ne uesia, ʻoku ʻikai ke ne fuʻu hala uesia fēfē ʻa e ngaahi ʻaho ni, pea toe kamata foki ke māʻopoʻopo hono nofoʻi mai ʻo e malaʻe Kelana. Manga mai ki mui, ʻakahi, ʻalu, fakaʻofoʻofa e pulu, ʻalu ʻo hū. ʻAka lelei ia ko e fakahoko e, hangē ko e fika 8 ia ʻa Longomapu. ʻAkahi mei he tapaʻi laini, unu hake ʻa Longomapu ia ʻe 12 ki he 10 e timi ko ia ʻa Okoa. Tolopu, tolopu māʻolunga mai ʻa e tokotaha e kau tautuaʻa. ʻAkahi mai ki mui, ʻe toe maʻu pē ʻa Longomapu, ʻakahi mai ki mui. Holomui ki ai ʻa Lea-Kolo, toki mafua e pulu, ʻalu hake ki he hafe ʻo toʻo mai e pulu e vahaʻa ko e laine mita 2 mo e laine tataʻo. ʻIkai ke ne laku, ʻa ʻene kiʻi kamata side step. ʻAkahi mai ki ʻolunga. ʻOsi tatali lelei atu mei ai ʻa e nounou atu, mono atu ki mui, kia nau fika 20. Tolo loloa, ʻalu mei ai ki heʻenau fōueti, mono atu ki mui. ʻOva e fita ni laine hāfoi, mono atu ki mui ki tuʻa ko ia ʻenau kapakau. ʻA ʻene kiʻi ʻakahi fakatotolo ki mui ki tuʻa ko ia e tautuaʻa ʻoku holomui foki ai ʻa Lea-Kolo ko ia ʻa Okoa. ʻA ia e foʻi tali ai, ʻikai ke maʻu lelei. ʻI tali ko ē naʻe fakahoko ʻe Longomapu. ʻIkai ke maʻu lelei ko ē te nau ʻalu e pulu ʻalu ʻauti, vahaʻa ko ē laine mita ʻe 22 pea mo e laine tataʻo ko ia e timi ʻa Okoa. ʻAlu fai laine ʻauti fakahā hake, toki ʻalu e pulu ʻauti ai, ko ē te nau foki mai nautolu ia ki heʻenau laine ʻauti. Te nau laine ʻauti. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Okoa. Tepi vave pē ʻa Longomapu ia. ʻAlu atu mo e toko ua. Taliʻi pē ʻoku ʻi vave haʻu ko ē ki mui. Toe tautea e fakamaau ia e timi ko ia ʻa Okoa. Ko e ʻikai ke ʻunu ki mui e mita ʻe 10. Tā tepi vave pē au, fakafoki mai e fakamaau ke toe tepi foʻou, tepi ʻa Longomapu. Mono ki mui. ʻAlu atu. ʻAi e foʻi tali ai, he tali ia ʻe 21 ki ʻolunga. Taliʻi ko ia ʻo e hua fika nima ki he taliʻi ki ʻolunga. ʻA e tuʻutuʻuni ʻa e kapitano ko ia ʻa Longomapu ke nau ʻakahi ki tuʻa ʻalu he tafaʻaki laine ʻaote fakahahake. Teʻeki ai ke aʻu taki mai ʻetau timi lisi. Tolongi, maʻu ia he timi ko ia ʻa ʻOkoa. ʻIkai ke maʻu lelei ʻe Longomapu. ʻAlu hake mei he timi ko ia ʻa ʻOkoa. Nau takai mai, nau faʻu ruck he taimi ni. Takai mai Afe ke fakamāʻopoʻopo lelei mai. Mōnoki mui ki heʻene fesi. ʻAkahi māʻolunga, ʻikai ke ʻauti eni. Hapo lelei, ʻai e foʻi. ʻIkai ke hapo ia ko hono fatafata ka foʻi hapo pē ʻi ʻolunga. Haʻu e pulu ʻe knock on, kelekele lelei ʻaupito eni e timi ko ia ʻa ʻOkoa, foʻi ʻaka ko eni. Nau sikalamu. Tautea fakamaau, toe tautea fakamaau e timi ko ia ʻa Longomapu. ʻIkai ke fiemālie e fakamaau ke hū ko ia ongo matatolu. Feinga tolo lōloa mai, mono mai ki mui. Haʻu pē mei he nau kapakau. ʻA ena kiʻi ʻakahi nounou ki mui ki tuʻa ko ia ʻo e kamata feinga toʻo hake ia. ʻA ena e advantage eni. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Longomapu ko e tali tōmui. Meimei foʻi tautea hokohoko eni ʻe tolu. Tautea, tautea, tautea. ʻI tautea hokohoko eni ʻe tolu. Toe mole pē ngaahi faingamālie ko ia ʻo e timi ʻa Longomapu. Mākaʻi pē ia ʻo ko ʻenau ʻakahi ki tuʻa, ʻenau fesi. ʻAlu e pulu, ʻalu ʻauti e vahaʻa ko e laine mita 10 mo e laine mita 22, tafaʻaki laine ʻaote fakahahake, ko e ngaahi kelekele pē ko ia e timi ʻa Longomapu. Nau laine ʻauti. Tolongi mai ia. Tolongi mai ia ʻe Huka. ʻE toe tautea free kick he fakamaau ia e timi. Toe tautea ʻa Longomapu. Ko e early lift. Ko e ʻuluaki hiki ia. Kae kehe, mākaʻi pē ia ʻe ʻOkoa. Hangē tā ko ʻenau matatolu, loto laine mita 22 eni. Feinga ʻa ʻOkoa ke nau tuku mai pulu ʻenau hafe. Mono mai ke nau fesi. ʻA ena tolo lōloa ke nau leʻo kolo. ʻAlu atu mei ʻenau breakaway fika fitu. Hūʻi atu ʻikai ke ne maʻu lelei. Feinga mai ʻa e fika 20 ko ia ʻa Longomapu ko e tangata tei kolo lalahi ʻaupito eni. Mono mai ko ē ki mui ki he tokotaha ena ko Tautuaʻa. Tō e pulu ia maʻa Longomapu. ʻAnge fakamaau e faingamālie ki he timi ko Longomapu. Kiʻi advantage ke nau, ʻi he knock on ko eni. ʻA ko ia ʻoku nau ʻIkai ke faingamālie e feinga ko ē ʻa Longomapu, ko ia toe fakafoki mai e fakamaau ke nau sikalamu, kae pulu ia ʻa e timi ko ē ʻa Longomapu. Double knock on, ka ʻoku ʻange e faingamālie ki he timi ko ia ʻi maumau lao fika ua. Hū e ongo fōueti he taimi ni, teʻeki ke lī atu e hafe pulu kuo ʻosi tauteke e ongo fōueti ia. Tolongi, takai ki mui, fika valu. Toe tautea. Toe tautea fakamaau e timi ko ia ʻa Longomapu. Haʻu e lau ko ia ʻa ʻOkoa. Fakakaukau ʻOkoa ke feinga ki he kolo. Kei taki pē foki e timi ko ia ʻa Longomapu ko e 12 ki he 10. 12 ki he 10, fafeangai kuo hū e ʻaka ko eni. Mahino e fakalaka ki he timi ko ia ʻa ʻOkoa foʻi taha. ʻOku meimei vaeua eni e konga hono ua ko ia ʻo e vaʻinga. Meimei vaeua eni hono ua e vaʻinga. Kei taki pē e timi ko ia ʻa Longomapu ko e 12 ki he 10. Hafe ko ia ʻa ʻOkoa, teʻeki ke maumau e timi lisi ke ʻoatu e ngaahi hingoa. Hafe ko ia ʻa ʻOkoa. ʻAkahi. ʻIkai ke ola lelei e ʻaka ko eni. Takai ia ki he tuʻa kolo. Ko ia ʻoku kei tuʻu maʻu pē kai. Ko e 12 ki he 10. Foki mai mo e fakavalu ko ē ʻa Longomapu ki loto laine mita 22 ke nau kamata foʻou mai e vaʻinga pē mei loto laine mita 22. Toki fakafoki mai kia Haumoeakiola. Mono mai ki heʻenau sekeni, seniale e timi ko ia ʻa Longomapu. Talopu māʻolunga mai. Hapo lelei pē ia ʻe he tokotaha kaveinga ko ia ʻo Koa, ʻi heʻenau loto laine mita 10, nau fesi, ʻene kiʻi fakapapaʻi atu. Lī atu e pulu ia. ʻOku kei sio vaʻinga mai ʻa fē ia. ʻE tau pē pulu ia ʻo Mafua toe tō mai ki muʻa. Ko ia te nau foki mai nautolu ia ki heʻenau sikalamu. Ka ko e pulu ia ʻa e timi ko ia ʻa Longomapu. Vahaʻa ko e laine haafe pea mo e laine mita 10. Maʻu e vaeuaʻanga mālie ko ia ʻi loto malaʻe. ʻAmanaki ke nau sikalamu ai. Kae ʻamanaki ke nau sikalamu. Ka pulu ia ʻa e timi ko ia ʻa Longomapu. Knock on e haafe ko ia ʻa Koa. Nau teuteu ke nau sikalamu kae pulu ia ʻa Longomapu. ʻI tausi e fakamaau e vaʻinga, ko e tokanga makehe ki he ia ʻo Koa. Fakamālō atu foki ki he Mele Talivakaola pea mo e toe ulo ko ia maama he tuʻuapō, Tilila Siolaʻa, pea mo e sea ko ia e Pato Global Movement maʻa e kakai masiva, Pesieli Solofoni pea mo e Sene ʻAositelēlia, ko e Mass Frank Brent mei Nuʻusila, Hiliau Kaufusi, ko Kalianisa Stoa Mataika, pea mo Tuʻamalie Tōpui mei Los Angeles. Kamata ke māʻopoʻopo mai ʻa e Paʻake Kēlana, kau fakaofiofi atu ki he ngaahi tau mālie ko ia ʻo e ʻaho ni. Laku mai, haʻu e sikalamu ko ia, maʻu ia e timi ko ia ʻa Lote pea mo Longomapu. Side step atu pea mo e kapakau. Feinga ʻa Koa ke nau taliʻi mai. Toʻo mai he breakaway fakaona ko ia ʻa Longomapu. Vave ʻaupito hono taliʻi ia ʻe Koa, toʻo e pulu. Toʻo ia ʻe Koa. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Longomapu. Hangē ko ʻenau breakaway fakaona, vave hono taliʻi ko ia ʻe he timi ko ia ʻo Koa. Pea nau toʻo, feinga nautolu ke toʻo e pulu. Mono mai ki mui. ʻAlu atu ki heʻenau tokotaha ʻenau kau tautuʻa. Lele hao mai Tanimi tifeni ʻenau kau senitā. Mono atu e Tanimi. Toʻo e pulu ia ʻalu ki muʻa. Toʻo e pulu ia ʻalu ki muʻa. Faingamālie e timi ko ia ʻa Longomapu he foʻi line out ko eni. Pulu ia ʻa Longomapu. Huka ko ia ʻa Longomapu, hangē pē ko e lau ko eni, teʻeki ke mau maʻu ʻa e ngaahi hingoa ko ia pe ko e team list ʻo e ongo timi. ʻIkai, foʻi line out ko eni, ʻikai ke maʻu ia e timi, ʻikai ke maʻu ia e taha, toki toʻo hake fika nima he hua ko ia ʻa Longomapu. Takai atu pea mo e toenga ko ia fōueti haafe. Mono mai ki heʻenau ʻakahi māʻolunga mai ki mui ki tuʻa ko e tautuʻa ka ʻoku kiʻi faingamālie. Toʻo e pulu ia. Mafua hake ki ʻolunga. Toʻo hake he kapakau, toki feinga toʻo hifo Tanimi. Takai mai pea mo e leʻo kolo ʻakahi māʻolunga mai ki ʻolunga. ʻOsi holomui hifo ki ai e leʻo kolo ko ia ʻa Longomapu. Toʻo pē ia e leʻo kolo ko ia ʻa Longomapu. ʻA ʻene kiʻi side step mai. ʻOno feinga tekelele hono hoa. Mono mai heʻenau fesi. Ka ʻoku vave ʻaupito pē tifeni ko ia ʻa Koa. ʻOto laine mita 10. Laku atu ki mui. ʻAlu hake pea mo ʻenau breakaway fika fitu. Hangatonu ia ʻe tifeni. ʻI fakapapae atu pē, meimei maʻu pē foʻi mamaʻo tatau e lele, ka ko e meʻa pē ko ʻene lele ki he tafaʻaki, mono mai ki he sekeni ko e kau eni kau tangata ʻoku nau fakaʻutaʻuta ʻi he timi ko ia ʻa Longomapu. Kei fute mai pē, kei kakalo mai pē, haʻu. ʻOva mei Tanimi ʻi loto laine mita 10 he Tanimi, toki tuku hifo ki lalo. Feinga ʻosi ʻatā ʻaupito mai e tafaʻaki fakahifo. ʻAlu atu e tafaʻaki hake. Mono mai ki mui. Taliʻi pea tuku hifo ki lalo. Feinga ʻa Koa ke nau toʻo e pulu. Ko ia, maʻu mole pulu ia. Toʻo ki he tokotaha kaveinga ko ia ʻa Koa. Takai atu ʻa Koa. Toʻo mai pulu, laku mai. Mono mai ki heʻenau huka. ʻAkahi fakatau mai ʻenau huka ki tuʻa ki he tautuʻa. Sio atu ʻenau huka ʻoku ʻikai ha taha ʻi mui. ʻI tonu e foʻi sioʻi atu ko ia huka ko ia ʻa ʻOkoa, ʻakahi ki mui ki tuʻa ko e Tautoʻa, Tonga ʻi muʻa mai e kau Tautoʻa he ʻateki. ʻOku ʻikai ke maʻu ha faingamālie. Tō e pulu ia ʻalu ki mui. Nau line out. ʻI toko fā mai pē timi ia ko ia ʻOkoa. Hiki, lele hake fakavalu, toʻo mai, laku mai ki heʻenau fesi. ʻAkahi māʻolunga mai ʻenau fesi ki mui. Ki he leʻo kolo. Holomui ki ai. Toʻo hake tokotaha kau meimei faingamālie ʻa e tokotaha kau vaʻinga ko ia ʻa Longomapu, hangē tā ko e fesi. Fesi ko ia ʻa Longomapu. ʻA e knock on ai e tokotaha kau vaʻinga ko ia ʻa ʻOkoa, pea knock on ʻa Longomapu, ko ia fakafoki mai fakamaau ki heʻenau sikalamu, kae pulu ia ʻa Longomapu. Pulu ʻa Longomapu, hū e ongo fōueti he taimi ni. Tolongi mai hafe ʻa Longomapu, toʻo vave mai pē ia ʻenau fesi. Tolongi mai ki heʻenau sekeni ʻikai ke maʻu. Siʻi ʻai e foʻi, ko e tuʻo ua eni e foʻi. Fika 21. Tuhu atu pē fakamaau ki he fika 21. Naʻa hangē tā ko e sekeni. ʻE kiʻi mālōlō ʻi tuʻa mita ʻe 10. ʻE fakaleleiʻi e tifeni pea toki hū mai. Tautea ko eni e vahaʻa ko ia laini hāfoi, mo e laini ko ia mita ʻe 10. ʻA meʻa fai ʻe he fakamaau, ʻe he kapiteni ko ia Longomapu. Tepi vave pē, tepi vave pē sekeni ia. Kei tafoki nautolu kuo ʻosi ʻalu hake ʻa e breakaway fakaʻono. Vave ʻaupito hū mai fakaʻono. Kei vele pē he taimi ni. Tō atu ki he veʻe laini tatau. Tepi pē mita 1 pē ki he laini tatau. Aʻu kei mo e timi ko Longomapu. Feinga tafoki atu, tafoki fakahake. Tō atu pē laini tatau. ʻO tatau. Taʻo mālie ia kuo toe fakahoko ʻe he timi ko ia Longomapu. ʻUnu hake ʻenau kai ʻanautolu ia ʻo 17 ki he 10 pē timi ko ia ʻOkoa. Teʻeki ai ke lau ʻa e ʻaka heni. Ko e tataʻo mālie ia kuo fakahoko he timi ko ia Longomapu. Talu atu fitu ki heʻenau sekeni, ʻene fakatokangaʻi atu e tuai e holomui ko ia timi ia ʻOkoa. Nau kei holomui siʻi tuʻa nautolu kae tepi fakavave. ʻAlu atu, mono ki heʻene breakaway fika 6, ko e breakaway fika 6. Vave ʻaupito ʻene afeʻi mai ki loto. ʻIlo ʻikai ke palanisi e tuʻu ko ia e kau tifeni. Ne afe mai pē ki loto. Meimei aʻu ki he laini tataʻo, toki aʻu atu ki ai e kau fōueti, ʻo hanga nautolu ʻo fakaaʻu lelei e pulu ki loto laini tataʻo. ʻUnu hake 17 ki he 10, ia ke lau pē ʻaka ko eni. Ko e ʻakahi pē ia ʻo hala. Hala, ʻikai ke hū e ʻaka ko eni. Ko ia kei tuʻu maʻu pē kai he taimi ni. Kei tuʻu maʻu pē kai. Tuʻu maʻu pē kai taimi ni. Ko e 10 ki he 17. Tolopu māʻolunga mai. ʻOsi takai mai ki ai e leʻo kolo ko ia ʻa Longomapu. Ko e ʻakahi māʻolunga ia. Tō pē ʻi loto. ʻIkai ke tō ni tuʻa. ʻAkahi e tō ʻi tuʻa. Pulu ia ʻa ʻOkoa. Line out ko eni ki he pulu ʻa ʻOkoa. Hangē te ko tātāʻi ʻene taimi he konga hono ua. Tātāʻi ʻene taimi he konga hono ua. Kei taki ʻa Longomapu ko e 17 ki he 10 ʻa e timi ko ia ʻa ʻOkoa. Laine ʻauti ʻa Tonga. ʻOkoa. Tolomi mai ʻOkoa. Tepiʻi foʻi tokotaha kaveinga ko ia ʻa Longomapu. Mono ki mui ki heʻene fika 6, ʻakahi māʻolunga ki mui. ʻAka lelei ʻaupito eni e fika 6 ko ia ʻa Longomapu. Haʻu pē mo e kapakau. Vave ʻaupito pē hono taliʻi mai ko e tokotaha e kaveinga ko ia ʻa Longomapu, ka mo e ifi mai pē taimi ni tuʻa. Ko e lava lelei ia ʻa e taimi kakato. Pē fakamaau ke toe ʻange pē ha faingamālie ke fakaʻosi e sikalamu ko eni. Pē fakamaau ke ʻange ha faingamālie ke fakaʻosi e sikalamu. Tautea free kick e fakamaau. Tautea free kick e fakamaau e timi Alien Gate. Timi ko ia ʻa Longomapu. Manga mai fakamaau ki muʻa. Toe ai pē holomui. Mono mai ki mui. Taliʻi fefeka ia ʻe he fika 22 ko ia ʻa Longomapu. Tautea e fakamaau ʻa e timi ko ia, tautea. Fulam. Tepi vave mai e fesi. Takai mai e fika 6. Kei tuai ʻaupito e haʻu ia ko e kau ʻaofi. Laku mai. Mono mai ki heʻenau kapakau fika 14. ʻAno taki mai ki tuʻa. ʻAkahi ki mui ki tuʻa ko ia tautea ka nau tuku tataʻo hifo ki ai. Lake ki ai Leo Kolo. Tō pē ia ʻakahi tuʻa. ʻAlu ai pē ia ʻo ʻauti. Haʻu ai pē ia ki he laine mate pea ko e ʻosi ia e taimi kakato. ʻOsi ia e taimi kakato ko e ikuna ʻe he timi ko ia ʻa ʻOkoa. Ikuna ʻe ʻOkoa ʻa e vaʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni. Fakamālō pē foki ki he kau sponsor, ʻia Mele Talifakaola pea mo e ulo ko ia maama he tuʻuapō. Tilila Siolaʻa Siomakai, ʻa pē foki ki he PATOA Global Movement, ʻa e masiva, Lesieli Solofoni pea mei ʻAositelēlia, ko Mass Freck mei Princeton, Nuʻusila, Hiliau Kaufusi, ko Kalianisa Store mei Mataika, ko Tuʻamelie Tōpui mei Los Angeles. Ko e Lava lelei ia e vaʻinga ko ia ʻi he vahaʻa ʻo Longomapu, pea mo e timi ko ia ʻa ʻOkoa, ko e ikuna ʻe he timi ko ia ʻa Longomapu. Vaʻinga ʻa ʻOkoa ko e timi ko ia ʻa Talau, pea Vaʻinga hono hoko eni, fetaulaki e timi ko ia ʻa Holonga pea mo Talau. ʻOsi loto e timi ko ia ʻa Talau. Pea naʻe faʻa ʻiloa ko e tukuhali. Maʻu mālie mai e ongo timi, timi ko ia ʻa Talau, pea mo e timi ko ia ʻa Holonga. Hili pē eni ko e tau kasete ʻo e ʻaho, fetaulaki e timi ko ia ʻa Tefisi, pea mo e timi ko ia ʻa Falaleu, ko e tau kasete ia, ko e tau ia hau ko ia bottom four, pea ko ʻene lava ia, ko e hoko mai ko e tau lahi ko ia ʻo e ʻaho. Tala ko e timi ʻa Holonga, pea mo e timi ko ia ʻa ʻAlo ʻi Talau. Nau ʻosi maau mālie mai e timi ko ia ʻa Holonga he loto laine halfway, ke nau kamata kick off pē mei ai. Timi ko ia ʻa Holonga, nau ngāueʻaki ʻenau falani lanu kulokula kae tesisi e lanu hinehina. Meimei tatau eni mo e teunga ko ia ʻo e Spartan ʻi Nukuʻalofa. ʻA ko e timi ko ia ʻa Talau, nau meimei ngāueʻaki pē ʻaki e tukuhali pe ko e lanu ko ia hihifo. Kae kehe, maluʻi mai ʻe Talau e tafaʻaki ko ia ki he tafaʻaki fakatonga ko ia malaʻe, fakatokelau, ʻoku ʻi ai e timi ko ia ʻa Holonga. Moutolu ko ena ʻoku ʻikai ke mou haʻu mai ko ē ke paʻake Kēlana, ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni, ko e tau vakai pē ki he malaʻe Teufaiva. Ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e Teufaiva. Tolopu māʻolunga mai, tolopu māʻolunga mai ʻa Holonga. Tatali atu mei ai ʻa e matatolu ko ia ʻa Talau. Kamata taliʻi pē, kei maʻu pē ia ʻe Talau. Mono ki mui, haʻu pē mo e tokotaha ʻenau kau fōueti. Taliʻi pē tuku hifo ki lalo haafe. Laku atu ki heʻenau matatolu. ʻIkai ke ne laku ia ka ne toe sutiʻi mai ʻe Tifeni. Kei maʻu pē ʻe Talau. Kei maʻu pē Talau. Kei maʻu pē Talau. ʻOsi ʻolunga nima ko ia e fakamaau. Tautea he fakamaau e hū ko ia ʻa Holonga. Hū atu mei he tafaʻaki ko ia ruck. Ko e hū ko ē mei he tafaʻaki ruck. ʻOku hangē ia ha te kaka kita he matapā, teke, ʻikai ke te ʻalu ʻi he matapā. Mākaʻi pē ia ʻe Talau ka nau ʻakahi mai ki tuʻa, haʻu e pulu haʻu ʻo ʻauti, vahaʻa ko ē veʻe laine halfway, tafaʻaki laine ʻauti fakahihifo. Fakamālō pē foki kia Mele Tupou Talifakaola pea mo e ulo ko ia maama he tuʻuapō. ʻI he faingamālie ko ia ʻoku fakahoko hangatonu atu ai ʻa e fakamatala ko ia ʻo e houa ni. Nau laine ʻauti, laine ʻauti toko nima pē ʻa e timi ko ia ʻa Talau. Toko nima pē. Huka, tolongi atu. ʻIkai ke maʻu lelei. Toʻo hake e ongo ua. Toki feinga foki ai kau tifeni. ʻOva e fetani mei hono laine halfway tuai e roll away ko ia ʻa e fika 4. Mono mai ki heʻenau matatolu. ʻAno kiʻi monoʻi nounou mai. ʻO maʻu ʻaupito foʻi holo mo e foʻi handbag ko ia timi. Ko ia, toe maʻu pē ʻe Talau. Vave ʻaupito foʻi laku ko ia. ʻOno toe fakafoki mai ko ia. Ongo matatolu. ʻA ia nau kiʻi helekosi, helekosi. Toki mono ki mui ki heʻenau kapakau. Saiti mai ki loto. Taliʻi pē tuku hifo ki lalo. Toe tuʻu pē ʻo feinga futi atu. Kei maʻu pē ia ʻe Talau e pulu. Toʻo mai ʻenau haafe. Mono mai ki heʻenau senitā. Nounou mai ʻenau breakaway fika 7. Kei hū atu pē. Kei fakaʻeteʻete atu pē ʻene lele. Mono mai ki mui. ʻAlu e tafaʻaki fakahahake. ʻAlu hake mei ai ki heʻenau hū ua. Foki mai ʻenau hū ua ki loto. Foki mai ki heʻenau kapakau. Laku mai. Nau lakulaku fakatokofituʻi ʻenautolu. Mono mai. Haʻu ki mui ki heʻenau kau tangata lalahi. Kei lele pē he taimi ni. Feinga tuku mai he taimi ni. Fakamālō pē foki ki he Mele Tupou Talifakaola pea mo e ulo ko ia maama he tuʻuapō. ʻI he tokoni ko ia, ʻi hono fakaʻoatu hangatonu ʻi he ope, pea mo e platform ko eni. ʻA e ngaahi vaʻinga ko eni pea mei he paʻake Kēlana, ke tau vakai ki ai ʻi he houa ni. Pehē foki e fakamālō ki he sea ko ia ʻo e PATOA Global Movement for the Poor, Tilila Siolaʻa, pehē foki kia Lisieli Solofoni, ko e Masrek, e Print mei Nuʻusila, Hiliau Kaufusi, pea mo Kalianisa Store, pea mei Mataika, pea pehē foki ki he Tuʻamelie Tōpui, pea mei Los Angeles. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Talau, te kiʻi holomui mai Talau ki mui. Mākaʻi pē ia, tepiʻi pē ia ʻo ne ʻakahi māʻolunga mai heʻenau fesi, haʻu ki mui, haʻu e pulu, haʻu ʻauti. Mana ʻoku hili e pulu ia Funga Mango, ʻikai, mana ʻoku maau mai pē. Nau laine ʻauti, vahaʻa ko e laine halfway, mo e laine mita ʻe 10, tafaʻaki laine ʻauti fakahihifo, laine ʻauti ʻa e pulu ia ʻa e timi ko ia ʻa Talau. Timi ko ia ʻa Talau. Heke mei matatolu e ka ngele ia fesi e taimi. ʻA e matatolu ko ia ʻa Talau. Nau laine ʻauti toko nima pē. Laine ʻauti toko nima pē. Fakatokangaʻi ko e ngaahi toko niʻihi heni. He timi ko ia ʻa Talau, pea foki he timi ko ia ʻa Holonga. Kae kehe, ʻosi laine ʻauti. Toloni nonoʻo pē Talau. Mono mai ke nau fesi. Pea fakamaau ange ke hangatonu foʻi tolo ko ia ʻa e huka. Pea fakamaau ange ke hangatonu e tolo ko ia huka. Ko ia te nau foki mai nautolu ʻo sikalamu. Mita ʻe 15 ki tuʻa mei he laine ʻauti fakahihifo. Vahaʻa ko e laine mita 10 mei he laine halfway. ʻA ia ko e pulu ia ʻa Holonga. Tolongi atu ki he fesi ko ia ʻa Holonga. ʻI nounou mai pē Holonga ki tuʻa ko e tautuʻa. Foki foki hafe ko ia ʻa Talau, toʻo mai pulu ʻe Tanimi. Feinga foki atu ki loto. ʻIkai ke maʻu lelei. Toʻo ʻaki ia ʻe he tokotaha kau vaʻinga ko ia ʻa Holonga. ʻIkai ke toe ʻi ai ha felave ʻene hangatonu atu ʻana ki loto laine tataʻo. Taha eni kau kapakau vevave ko ia feʻauhi, e kapakau ko ia Holonga. Taha eni kau kapakau vevave ko ia feʻauhi, e kapakau ko ia Holonga. ʻIkai ke maʻu lelei e foʻi laku ko ia ʻa Talau, kae tō e pulu ia, pick up ʻaki ia he kapakau ko e toki taʻofi mai pē mei loto koloa, kae hū. Unu ʻaki e timi ko ia Holonga ʻe Tanimi ʻo 10, ʻa e kātaki ʻo 7, ʻo 7 pē ki he 0 ʻa e timi ko ia Talau. 7 ʻa Holonga, 0 ʻa e timi ko ia Talau. ʻE foki mai e vaʻinga ki loto laine halfway, ʻe kamata vaʻinga mei loto laine halfway. Foki mai loto laine halfway ke tolopu kick off mei he timi ko ia ʻa Talau. Tolopu māʻolunga. Tolopu lelei ʻaupito eni. ʻAlu hake ki he tokotaha e kau hū ai. Ke maʻu hū ko ia ʻa Talau. ʻE fakamaau naʻe knock on ai, first knock on e timi ko ia ʻa Talau. Foki mai nau sikalamu pulu ʻa Holonga. Fakamālō atu foki kia Mele Tupou Talivakaola, pea mo e ulo ko ia ʻa e maama. Sikalamu ko ia toʻo lelei mai pē ia he hafe ʻo mono ke nau fesi. Fuʻu ʻaka māʻolunga ʻikai ke maʻu lelei eni ʻe he tokotaha kau vaʻinga ko ia ʻa Talau. Nau foki mai ke nau foki mai ke nau sikalamu. ʻI he foki mai ke nau sikalamu ʻi he vahaʻa ko e laine halfway, laine mita 10 ka ko e konga kelekele ko ia ʻa e timi ʻa Talau. Konga kelekele ko e timi ʻa Talau. Nau sikalamu ai kae pulu ia ʻa Holonga. Toʻo mai ia ʻe Holonga. Mono mai ki mui ke nau fesi. Kahi nounou ki mui. Toʻo mai pē ia kapakau ko ia ʻa Talau. ʻOku vave ʻaupito pē mo e aʻu atu ki ai ko e tifeni ko ia ʻa Holonga. Ui fai. Holomui ki mui e tautuʻa. Mono atu ke nau hū. ʻAno kiʻi toloʻi ʻeno paasi kae ʻoua leva ke hū atu ki he ʻatā. Tautea fakamaau e timi ko ia Holonga, ko e kiʻi hē tali ki ʻolunga. Tepi vave pē timi ko ia Talau, ʻikai ke ʻaka, laku mai. Hūʻi mai Tanimi he hanga tā ko e nau senitā, mono mai ki mui. ʻAlu atu ki mui ke nau fesi ke feinga side step atu pē toki feinga taliʻi atu lalo ʻe Tanimi. Tangai mai mono ki mui ke nau matatolu, laku atu. Lakulaku pē timi ko ia ʻa Talau. Aʻu atu ki ai pē mo e tifeni ko ia Holonga loto laine mita ʻe 10. Kei maʻu pē Talau, ʻalu tafaʻaki fāsiʻi, mono atu ki heʻene matatolu. ʻOku tuʻu fesi mai matatolu. Kau e matatolu ko ia ʻa Talau, e matatolu nimanima lelei ʻaupito e tuʻunga fesi. Laku mai ki matatolu. Tufa mai. Ko ia eni ne tiliva mai ko ia ki he tautuʻa. Kei maʻu pē ia ʻe Talau, laku mai ki heʻenau matatolu. Laku mai ki heʻenau matatolu, fika tolu. ʻE sou eni ʻo matatolu. Feinga Holonga ke nau toʻo e pulu. ʻA e pē fakamaau ne kiʻi, hangē ne kiʻi puke pulu ʻi lalo. Ko ia te nau foki mai nautolu ki he laine hāfoi. Mākaʻi pē ia ʻe Holonga ka nau ʻokahi mai pulu, ʻalu pulu, ʻalu ʻauti ʻi tuʻa laine, vahaʻa ko ē laine mita 22. Ko e ʻAi ma. Ka foki mai Tanimea, ʻokahi māʻolunga mai Talau, hapo lelei pē ia ʻe he hafe ko ia timi ʻa Holonga. Feinga ke ne offload e pulu, ka tuai ʻene offload. ʻA e lau e fakamaau, mole pulu, kei maʻu pē Holonga. Feinga mai timi ko ia Talau ke nau counter ruck. Toʻo mai ʻenau hafe. Mono ki mui, ʻa e kiʻi ʻakahi nounou. Ko e timi ko ia Holonga, ko e tatau leva pē ho timi. Hangē ko e kiʻi nau fuʻu aggressive fēfē ki he vaʻinga, nau molo pē nau vaʻinga, kae kehe maʻu ʻe Talau, tolo loloa. ʻAlu atu mei ai ki heʻene fika 12. Lele mei he fika 12 Tanimehao, mono ki heʻenau kapakau. Kae ʻikai ke ʻalu lelei foʻi paasi ko eni. Laku ko eni, ʻalu e pulu ki tuʻa, ʻalu ʻauti. Ko ia te nau foki mai nautolu ia, ke nau line out. Ka mo e lava lelei pē ia ʻa e konga ʻuluaki ko ia vaʻinga. Lava lelei pē konga ʻuluaki ko ia vaʻinga. Kuo ikuna ʻe he timi ʻa Holonga e konga ʻuluaki. ʻA ia ko e 7 ki he 0. ʻA e 7 kae kei 0 e timi ko ia ʻa Talau. Ko ʻetau kiʻi mālōlō ʻi he konga ʻuluaki ko ia vaʻinga, ko e fakamālō makehe ki he Mele Talivakaola, pea mo e teulo ko ia maama he tuʻuapō, Tilila Siolaʻa, pea mo e Patoa Propo, maʻa e kakai masiva, Lisieli Solofoni, pea foki ki he Mass Freke, pea foki Hiliau Kaufusi, ko e Kalia Nisa Store, pea mei Mataika, pea mo Tuʻamelie Tōpui, mei Los Angeles. Ko e foki kau sponsor, naʻe kau atu ʻi he feʻauhi ke tokoni ko ia ki he fakafola ko eni hangatonu he ʻaho ni, ʻoku kaniseli, ʻoku fua kotoa pē ʻe he Global Movement for the Poor ia maʻa e kakai masiva, ʻa e ngaahi fakamole ko ia, pea mo e ngaahi tokoni ko ia, ki hono fakafola hangatonu ʻa e vaʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko ia te tau kiʻi koma hē, ka tau toki foki mai ʻi he konga hono ua. Ka ʻoku ʻatā pē ʻene fakamanatu ki heʻetau tēniti kia Filimemo Talivakaola, ʻoku mātuʻaki fiemaʻu ʻetau timi lisi ke ʻave ngaahi hingoa ke fanongo mai ki ai hotau kāinga ko ē mei tuʻapuleʻanga. Ke mou lava lelei ʻo mamata tonu mo fanongo mai ʻi he ngaahi vaʻinga ko ē ʻaho ni ʻi he live stream Tonga, pea foki ki he mo Tonga Vision, pea foki ki he platform ko ia Paula Moimoi Lato. Ko ia ko e ngaahi platform mo e maʻuʻanga tala ia, te lava mamata mai mei tuʻapuleʻanga ʻi he vaʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni, kāinga ko ē Lolo Halaevalu, pea foki Tonga ʻEiki, pea mo Tonga ni kotoa. Te mou lava mamata mai ki he Paʻake Kēlana ʻi Vavaʻu, ʻi he ngaahi platform ʻe tolu ko eni. ʻA ia ko e Tonga Vision, pea foki ki he live stream Tonga, pea mo e platform ko ia Paula Moimoi Latu, te ke lava mamata mo fanongo mai ai ngaahi vaʻinga ko ia ʻaho ni. ʻI he taimi tatau ai pē foki, ʻa e fakamālō makehe mo e vakai ki heʻetau tēniti kia Filimemo, manatuʻi ʻetau team list, kapau vakai maʻu mai ha taha ʻa e kole ko eni, ki heʻetau tēniti, ʻomai e hingoa ko ia ʻo e kau vaʻinga, ʻoku mātuʻaki fiemaʻu ʻaupito ʻetau kau mamata, mo e kau fanongo ko ē he pongipongi ni, ke nau fanongo mo mamata, pea mo ʻiloʻi foki e ngaahi hingoa mo honau ngaahi fāmili ko ia vaʻinga ʻi he Paʻake Kēlana ʻi he ʻaho ni ia. Come on. Oh, okay. Ko e meʻa ia. ʻAve. Nau sikalamu, toʻo mai holonga. Nonoʻi mai ʻenau kapakau. Kiʻi ʻakahi ki mui ʻenau kapakau ki tuʻa ko ē tautuʻa. Ka nau tuku tataʻo hifo ki ai. Maʻu pē ia e timi ko ia ʻa Talau. Tō hifo pē ki lalo, nau faʻo e ruck he taimi ni, veʻe laine mita 22. Takai mai ki mui ʻenau hafe. Polo ki mui ki heʻenau fesi. Kau eni he fesi hapo lelei moʻoni mo e. Huʻi mai ʻenau tokotaha ʻenau kau tautuʻa, hao mai tifeni. Ko ai hono fakafoki, toʻo mai pē ia e tokotaha kaveinga ko ē holonga. Mono mai ki mui, takai atu ʻenau kau tangata lalahi. ʻE kau fōueti lalahi ko ē timi ʻa Holonga. Filimemo mai ʻetau timi lisi. Laku mai ki mui ki heʻenau fesi, ki heʻenau tui ia he falani ko ē breakaway. Kei fakapapae atu pē ʻenau fesi. Maʻu lelei mai e matatolu ko ē timi ʻa Talau. ʻAkahi ki mui he kapakau, tō e pulu ʻo teka ki mui, toki feinga toʻo hake ai ʻe he tokotaha kaveinga ko ia Talau. Holomui ki mui. Vave ʻaupito e tifeni ko ē ʻa Holonga. Haʻu atu pē Holonga, toʻo mai pulu, toʻo mai e matatolu. Vave ʻaupito pē ʻasi mai matatolu ia mo e pulu. ʻAno pampaʻi mai ʻe ia e tifeni. Tuku hifo ki lalo he taimi ni. Feinga Holonga ke nau toʻo e pulu. Mono mai ki mui. Mono mai ki he fesi ko ē Holonga. ʻAne kiʻi ʻene pē ka ne kiʻi fakapapae atu. ʻOto laine mita 10 ko ē ʻa Talau. Toʻo mai ai he hafe pulu he taimi ni. ʻAno tolo lolo atu ki tuʻa. ʻOsi. Hapa lelei ʻa e tifeni. Toʻo mai e tokotaha kaveinga ko ia Holonga. Tō pē toe tuʻu pē mo ia ki ʻolunga. ʻA e pehē fakamaau naʻe hē foʻi tali ko ē ki ʻolunga. Pehē fakamaau naʻe hē foʻi tali ko ē ki ʻolunga. Nau line out, mākaʻi pē ia ʻe Talau ka nau ʻakahi ki tuʻa e pulu, ʻalu ʻauti. Nau line out e tafaʻaki ke mele tali fakaola, pea mo e ulo ko ia māmā he tuʻuapō. Tilila Siolaʻa, pehē foki ki he Lesieli Solofoni ko e Mesrek. Hiliau Kaufusi ko e Kalianisa Store, pehē foki kia Tuʻamelie Tōpui. ʻAi ke, maʻu mai pē Talau, laku mai pulu he taimi ni, mono mai ki heʻenau fika 20, ne kiʻi papae, huʻi atu e tifeni, kei lele pē he taimi ni. Tali lelei mai kelo ko ia, he tokotaha kaveinga ko ia ʻa Holonga. Laku mai he taimi ni ʻa Talau ia. ʻIkai ke, pehē fakamaau naʻe knock on ai, meimei faingamālie e tokotaha kaveinga ko ia ʻa Holonga. Meimei faingamālie ʻa e tokotaha kaveinga ko ia. Hangē atu ko e leʻo kolo ko ia Holonga. Ka toe vave ʻaupito pē hono fakafoki mai e fakamaau. Toe vave ʻaupito pē hono fakafoki mai e fakamaau ke nau sikalamu ʻi he knock on. Knock on eni. Maʻu pē ia ʻe Talau kiʻi ʻakahi fakatotolo hifo ki mui. Toki feinga toʻo hake pulu. Toʻo hake e tokotaha kaveinga ko ia ʻa Holonga, maʻu ʻe Holonga. Fakafoki mai ki loto, hala ʻapiʻapi Tameifuna. Toe mono mai ki mui, mole pulu ʻe Talau. ʻAlu hake mo ʻenau breakaway fika 7, feinga laku atu. ʻAlu hake pē mei ai ki heʻenau fika 19. Taliʻi pē tuku hifo ki lalo. Feinga mai ʻa Holonga ke nau toʻo e pulu. Tautea e fakamaau e timi ko ia Talau ko hono puke pulu. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Talau, ko hono puke pulu ʻi lalo, mākaʻi pē ia ʻe he, ʻikai, ʻikai ke ʻauti eni, toe foki mai e pulu ki loto. Mono mai ia ki heʻenau fesi ko ia ʻa Talau, ʻano hokaʻi loloa mai ki heʻenau leʻo kolo. Kamata fakaʻene pē ke tolo puke lele pē. ʻAne huʻi hao e taimi ni e tifeni, toki mono mai ki heʻenau senitā. Feinga fakafoki mai ki mui, mālie ʻaupito eni. Kae pehē fakamaau. ʻIo, play on pē fakamaau. Mono mai ki mui ki heʻenau kau fōueti lalahi. Feinga mai pē ʻa Holonga ke nau toʻo e pulu. Tautea, tautea e pulu. Tautea e timi. Hala pē Tameifuna. Tepi fakavave pē ia. ʻAlu atu, manga mai ʻa e fakamaau. Manga mai fakamaau, kimuʻa meimei mita nai 10, toki mono atu ki mui. Mākaʻi pē ia e holonga, ʻakahi mai pulu ki tuʻa ʻalo ʻauti. Nau laini ʻauti, vahaʻa ko e laini mita 10 mo e laini halfway. Laini mita 10 mo e laini halfway, konga kelekele ko ia ʻa e timi ko ia ʻa Holonga. ʻAi. ʻE he timi ko ia Holonga. Hū atu ki loto pea mo Halaʻapiʻapi Tameifuna. Tali ia he toko ua, tuku foki ki lalo. Takai atu ki he haafe. Takai atu ki he haafe nau. Haʻu ʻa Holonga. ʻAteki mai pē tafaʻaki fāsiʻi. ʻIa ʻakahi nounou mai ki mui. Hapo lelei pē ia ʻe he haafe ko ia ʻa Talau. Mono ki mui ke nau leʻo koloka nau toki tuku tataʻo atu ki he tafaʻaki laini ʻauti fakahahake. Ko e lele pē taimi ni. ʻOva hifo taimi laini mita 10 toki feinga fakafoki mai ki mui. Toʻo e tokotaha ia. Kaveinga ko ia Holonga meimei toʻo e pulu. Nau aʻu e taimi ki he vahaʻa ko e laini halfway pea mo e laini mita 22. Pea mo e laini mita 10. Kei maʻu pē ia ʻe Talau. Ka ʻoku kiʻi holomui ʻa ʻAteki. Kei maʻu pē Talau. Kei maʻu pē Talau tuʻa hono toʻo mai pulu. Laku mai. Mono mai ki heʻenau matatolu. Haʻu pē mei ai ki heʻenau matatolu fika 16. ʻAi ʻene kiʻi foʻi konga taʻane mai ka ʻene kiʻi foki atu ki loto. Kei maʻu pē Talau. Haʻu ki he tafaʻaki ʻene haafe. Laku lōloa mai ʻene haafe. Haʻu pē mo e tokotaha ʻene fika, kau breakaway fika 7. Nau kiʻi maʻu lelei mai e tifeni. Fakafoki mui haafe. Hala atu pē mei ai ki heʻene fika 20. Side step atu ʻi he tifeni. ʻAi ʻene tekelele atu ʻe ia ʻa e tifeni ko ia Holonga. Kei maʻu pē ia ʻe Talau. Laku mai fika 7. Fakapapa e hū atu meimei hava e tifeni. ʻAi e foʻi meimei mono mai ki he valu. ʻOku tonu e fanga kiʻi lēsoni ʻoku fakahoko ko ē ʻe Talau. ʻO kapau he ʻikai ke nau knock on. Taliʻi fefeka he kelo ia Holonga. ʻAkahi ki mui ka nau tuku tataʻo hifo ki ai, tō e pulu ʻo teka atu ʻo ʻalu ʻo aʻu ki laini ʻauti. ʻAnge fakamaau faingamālie pē naʻe knock on ʻi he timi ko ia ʻa Holonga. He tokotaha kaveinga ko ia Talau kei tafisiʻi e fakamaau ʻa e vaʻinga, fai ha tokanga makehe ki ai. Maʻu pē Holonga e pulu he taimi ni, mono mai ki heʻenau kapakau tangata ni ʻene fai tataʻo nai. ʻAkahi ki mui ki tuʻa ko e tautuʻa ka nau tuku tataʻo atu ki loto, tō e pulu, mafua hake ki ʻolunga. Toki tō e pulu ʻalu ʻauti, pulu e timi ko ia Talau. Tifeni ko ia. Tifeni ko ia, hipi ko ia, e kelo ko ia Holonga. ʻO faʻa sio e matanga ke ne faʻa tifeni vave pea mo e oma. ʻA e foʻi tifeni ko eni ʻo fehālaaki. Kae kehe. Lava ia ʻa e vaʻinga ko ia. Lava ia ʻa e vaʻinga ko ia timi ʻa Talau pea mo Holonga. Fai foki ʻena vaʻinga ki he taimi kakato. ʻA ia ko e tuʻu ko ia he taimi ni ʻoku mālohi e timi ʻa ko ia Holonga. ʻA ia ko e 7 ki he 0 ʻa e timi ko ia ʻa Talau. Mālohi ʻa Holonga ko e 7 ki he 0 ʻa e timi ko ia ʻa Talau. Fakamālō pē foki kia Mele Tupou Talivakaola, pea mo e ulo ko ia maama he tuʻuapō, Tilila Siolaʻa, pea mo e sea ko ia e PATOA Global Movement maʻa e kakai masiva, Lesieli Solofoni mo e Masfrek, pea foki Hiliau Kaufusi, ko Kalianisa Stoa mei Mataika, Tuamalie Tōpui, pea mei Los Angeles. Ngaahi kautaha ia, ʻoku anga lelei ko ia ka fakahoko hangatonu atu ʻa e fakamatala ko ia ʻo e ʻaho ni mei Paʻake Kelana ia, mei Neiafu pea mei he Lolo Halaevalu. Fakatokangaʻi foki mahalo ʻe fakahoko atu ha kiʻi polokalama makehe ʻi he foʻi taimi ni. Pea toki hoko atu ki he tau kasete, ʻa ia ko e fetaulaki ia e timi ko ia Falaleu, pea mo e timi ko ia ʻa Falaleu, pea mo e timi ko ia Tefisi. ʻO ia, ko e Falaleu mo e timi ko ia Tefisi. Fakamālō pē foki kia Mele Tupou Talivakaola, pea foki kia Tilila Siolaʻa, pea mo Lesieli Solofoni, ko Tilila Siolaʻa Sumakai, pea mo e sea ko e PATOA Global Movement maʻa e kakai masiva, Lesieli Solofoni, pea mei Senē, ʻAositelēlia, Masfrek Click mei Nuʻusila, Hiliau Kaufusi, ko Kalianisa Stoa mei Mataika, mo Tuamalie Tōpui. Pea foki fakamālō makehe kia nautolu ko eni ʻoku nau anga lelei, ʻa e fakahoko hangatonu atu ʻa e fakamatala ko ia ʻo e ʻaho ni. Timi ko ia Tefisi, nau teunga lanu pulū, pea foki timi ko ia ʻa Falaleu, ʻoku nau teunga anga maheni ko e talo tomata mai ko ia nau ko ia anga pulū. Ko ʻeku ngaahi fakamatala ko ē ʻanenai, toki lava lelei ʻo mamata tonu mai he efiafi ko ia ʻaho ni ʻi he live stream Tonga, ko e Kalia Production, ko e live stream Tonga. Live stream Tonga, pea Tonga Vision, pea pehē foki ki he platform ko ia Paula Moimoi. ʻOsi ʻi loto timi ko ia ʻa Falaleu, ʻosi loto timi ko ia Falaleu, ko e timi ko ia Tefisi. ʻAi pē mo e kau fakakaekae ia mei he timi ko ia Tefisi. Takiʻi mai pē ia ʻe heʻenau, ʻai pē mo e kau fakakaekae ia he timi ko ia Tefisi. Kau cheerleaders pē mei he kau cheer ia pē mei he timi ko ia ʻa Tefisi. Pea mo ʻenau kau taki eni, kau taki ko ē ʻoku nau taki fakakaekae, kau cheerleaders. ʻOku ʻilonga pē ia ʻoku nau tasi mutu mai pē nautolu ia. Mo Falani. Ka kuo haʻu e timi ia Tefisi, teʻeki ke nau haʻu ki loto, kuo ʻosi loto e timi ko ia Falaleu. ʻE tau tatali pē foki heni. Kātaki. Ko e, hanga tā ko e timi ni ʻa Mataika. Kātaki, ko e timi ʻa Mataika. Timi ʻa Mataika kuo ʻosi loto, pea mo e timi ko ia ʻa Tuʻaninikivale. Ko Mataika pea mo Nāvale, ko naua ia ʻoku na hoko mai heni, pea hili ia te tau toki hoko atu ki he, hili ia te tau toki hoko atu ki he tau kasete. Hili pē ena Mataika pea mo Tuʻaninikivale, Mataika pea mo Tuʻaninikivale, ʻe hoko mai ʻa Leimātuʻa mo Feletoa, pea ʻi ai foki pea toki hoko leva ki he tau kasete. Mataika pea mo e timi ko ia Tuʻaniketivale. Mālō Kipeni, fakamanatu mai ʻetau ongo timi. Mataika. Timi ko ia ʻa Mataika. Pea mo, ʻikai. Tau ko eni na mate mo meʻa mai pē ke. Na haʻu pē naua ia na fetuʻuʻaki pē ongo timi ia na vaʻinga. Sai pē ke mou kiʻi meʻa mai pē ki ai. Ka tau toki fakamatala, tuku ʻetau ʻea ke tau fakamatalaʻi ʻa e timi ko ē, ʻa e ongo timi ko eni ʻoku vaʻinga. ʻA e Tau Kasete, pea mo e Tau Lahi ko ia ʻa e ʻaho. Tau kiʻi mālōlō ai. Ko fē? ʻE mātuʻa? Make, Make. Leimātuʻa. Leimātuʻa ē. Make, Make. Leimātuʻa mo Feletoa. ʻIo, Leimātuʻa mo Feletoa. Siʻi fakaʻofoʻofa mai te unga Feletoa. Foki mai eni ki he vaʻinga hono hoko, ʻa ia ko e fetaulaki e timi ko ia ʻa Leimātuʻa pea mo e timi ko ia ʻa Feletoa. Timi ko ia ʻa Leimātuʻa pea mo e timi ko ia ʻa Feletoa. Teunga ko ia ʻa Leimātuʻa ko ʻenau falani angamaheni. ʻA ia ko ʻenau falani lanu pulū, tausese lanu hinehina, pea stripe lanu pulū. Timi ʻa Feletoa kuo tōtō mai ki loto. Timi lelei ʻaupito, ko e teunga fakaʻofoʻofa ʻaupito e timi ko ia ʻa Feletoa ki he ʻaho ni. ʻOfa pē ʻikai ke toe hangē e vaʻinga ko eni ko ʻanenai ʻo ʻomai pē ki loto na fetuiaki pē naua ʻo vaʻinga pē ai. Ka ʻoku ou tui pē mahalo ʻikai ke ʻosi loto e ongo timi, hangē pē ko e lau ko ʻanenai. Fakaʻapaʻapa e timi ko ia ʻa Feletoa ki he matanga ko Leimātuʻa kuo nau ʻosi ʻi he loto malaʻe nautolu. Ko ia pē ʻoku ʻi Lau e timi ko ia ʻa Feletoa ʻenau veesi lauloto, pea hangē pē ko e mo e tā ʻenau sipitau, teʻeki ke fuʻu mahino lelei kiate au. Mahalo tā ki he kōmiti. ʻOsi kamata ke māʻopoʻopo mai ʻa e paʻake Kēlana ʻi he ʻamanaki ko ia ke tau hoko atu ki he tau kāsete. Hangē vaʻinga pē ongo timi, kehe eni mei he vaʻinga ko ē ʻanenai. Ka ko ia ko ʻeku vakai ko ē ki he fakamaau ke fai e konifelenisi pea mo e ongo timi mo e ongo kapiteni. ʻI ai pē ngaahi hingoa ʻoku fakatokangaʻi atu he ongo timi, pea ko ia pē te u ngāue ki ai ke ʻomai haʻatau team list. Samson ʻAsi. Teuteu ongo timi. ʻAkahi atu e timi ko ia ʻa Leimātuʻa, hapo mai e Feletoa, laku mai ʻenau tautuaʻa. Haʻu pē mei ai, side step mai, foki mai. Maʻu pē ia e timi ko ia ʻa Feletoa. Vaʻinga ko eni ko ē ke u sio hifo ʻoku fai e fakamātoato e ongo timi. Mono atu ki loto. ʻAtu mo ʻenau fika tolu. Pea ke toe fai ha sio ki he ngaahi timi ko eni. Hangē ʻoku ʻikai ke fuʻu ne holoki ʻa e manakoa mo e tuʻunga māʻolunga ko ē naʻe feʻauhi. ʻA ia ko e ngaahi timi eni naʻe ke nau tō hifo nautolu mei he quarter final, pea fai ki he semi final, ʻa ko eni. Soni.